Talanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga aliua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Talofa, ou te toe faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi ina ua 2 minute tea i le itula e 6. Malo le folau manuia, la outou auaunaga masani, siufofoga o le taeao fou, ia, ma la outou auauna masani i aso lua taitasi. Tuilaepa faafetai Lio Sua. Ia, e tautuaina lo outou paia ma la outou faafofogaaga Samoa i aso lua taitasi. Ia, seia vagana foi ua i ai se tasi o le aufaigaluega e le mafai ona gafatia. Ou te iloa ou te toe saofai atu i taeao. Ae mo lenei lava taimi ma lenei itula, amatalia foi le tautua masani ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ia, e fai ai lou sui matou te fai ai au ma sui e faatalofa atu Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, ae tainane foi le auaunaga masani a lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Malo le folau manuia, malo le faatoatoa, malo le onosai i feau ma galuega. Ia manatu o lea foi ua amata ona agai atu i latou na usupo i le taeao i feau ma galuega, ia o lea ua i luga o le alanisi, luga e faamoemoe e toe foi atu i aiga o lo o faamuli mai. Faapena foi i le fanau aoga, leva ona toe foi atu, ia tuua faleaoga i le usu atu ma le foi mai o le viiga i le Atua, e le mafai lava ona mavae lea ma lou fofoga ma lou gutu e tatou te faafetaia ai le agalelei faasoa o lo tatou Matai ia te oe ma au ma tatou uma ua afua ai ona taitai mai le soifua ma le ola, tatou toe laufesilafai foi i lenei itula o le aso i lau silasila mai ma lau tagatagai mai, ae tainane foi lou matamata atu i outou suafa o lo o mafai foi ona agai mai, e amata mai foi ona molimoli mai a outou faamanuiaga o aao faatalofa, ia e faapena foi ona faapai atu se agaga i le agaga maualalo lava, ia matou te faatalofa atu e fai ai au ma sui o le aufaigaluega, ia o le au faasalalau nei i totonu o le potu faasalalau nei, ia matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Matai Sili. A ua manatu o lea foi o le a papa aveloa le tatou auaunaga o lenei afiafi, ia i ni feau foi, tiute ma faiva e masani ai i taimi matou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Samoa o ananafi, ia feagai ma le tatou auaunaga masani ua taua o le saafi o le faioa o le aso, ia o au lenei ua saofai atu ia ma le tatou auaunaga masani ua taua o le fasa le vale, e i ai le taimi e taunuu ai. E i ai le taimi, ioe, e oo mai ai nai fasafasaga lava ia, e le ua tele mea tatou te fasafasa ai, lea lava ua faamaonia ma ua tonu. Ia, o le manatu lava, e le o se valoaga, ae o nai tatou te vaavaai totoa i ai i mea ma gasologa o le soifuaga ma le ola, ae le mafai ona aveesea le natura faale-tagata soifua ma le natura o le Atua ma Lana foafoaga e fua i ai lo outou soifua ma lo tatou ola, aua o le mea manino, e le mafai lava ona o tatou alu mamao ese ma le soifuaga ma le ola. Tatou te le o tatou te talanoa i mea e tua atu i mea e le oo i ai le malamalama ma le iloa o le tagata, ae tatou te talanoa i mea ua aumaia e le Atua e te soifua ai ma ou ola ai i aso uma o lou soifua ma lou ola. E le mafai la ona tatou talanoa i ni mea e ofoofogia ma le i vaaia, ae tatou te talanoa i le soifuaga ma le ola masani. Ioe, ou te talitonu lava au, e le mafai ona aveesea i tatou i le soifua ma le ola ma mea moni lava, se po o fea lava e oo i ai le soifua ma le ola faatuatua o le tagata ola, e le mafai lava ona aveesea ai tatou ma le lio o tagata na faia e le Atua. Ioe. E leai lava se faafiapoto, leai se faafia e mafai ona ia feagai ma le galuega fuafua a lo tatou Atua. Ia pei e faapena uiga ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, amata foi i lenei vaega o le auaunaga masani ia a le siufofoga o le taeao fou. O le mea lea, ia alo maia, pei lava ona ou fai atu, e le mafai lava ona tatou o ese ma le amataga masani, tatou te saili, tatou te afe, tatou te fesili i lo tatou Matai, na te faatonu folau lou ala ma au, ia e fai lea ma taiala. E uma loa se tatou tatalo po o se pese tatou te pese lagi i ai le agaga faafetai i lo tatou Matai, ia ona tatou o lava foi laia i lenei, ioe, fai atu sau tala e te le fiafia ai, pe fai atu foi sau tala e te ata ai, ia ioe, ae onosai lou palauvale mai se i uma le tatou lotu. E lelei lava le tatou amatamea i lo tatou Matai, ona tatou o lava laia lea pe alu le mafaufau ai lava le tagata ia, ia, ioe, ae lelei lava le tatou o le mafaufau, a ua i ai le faatonufolau i le soifua ma le ola o le Atua na te taiala so tatou le atoatoa. O se mea lau faafofoga, tatou afe ia te Ia i se pese, ona ou tapenaina foi lea o le tatalo e amata ai le tatou tatalo ma au, tatalo ma tatou uma, e aua le faia loa le taimi o le lotu e, e alu ese. Ioe, se tatou onosaia taimi ma lo tatou matai. Usi mai le faafofoga. Ioe le Atua lo matou Tama Silisili Ese. Matou te olioli ma fiafia lava ona o oe le Atua e faamalumalu mai aao agalelei ma le faasoa ia i matou o tagata. Upu o le pese e leai lava se mea e tatau ona o matou omitamita ai, tau lava o lou satauro. E mitamita ai le tagata agasala ma le tagata sese. O le tatalo i lenei itula o le afiafi, viia lava oe i mea uma lava. Pe a fua i lo matou ala ae i le taeao, ia matou fanau i le o atu ma le foi mai i aoga. O nisi o i matou feagai ma galuega i le usu ma le foi mai le afiafi, e feagai ma galuega i le la ma le timu, a o lo matou ola, e pei lava o le puao le mou atu, a ua a nei? A lele lava ua e taitai mai lo matou ola, matou aulia ma le manuia o lenei ituaso, viia lava oe e faavavau. A o le tatalo Tama e, a o matou avatu foi le tautua masani a le siufofoga o le taeao fou aua le faafofogaaga a o matou tagata, le Atua mamana e, e valaau lava ma le faaaloalo, o lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, afio maia, tautoalua le vaivai ma le valea o le tagata, ia iu atu ia te oe viiga aua o lau lava afio e pale i viiga. Ma lenei itula Tama e, faamagalo le tautua ma le auaunaga, i le suafa manumalo o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Siufofoga matagofie o le aufaipese mai Futina, Futiga Amerika Samoa, EFKS, ia mai le afioaga o Futiga Amerika Samoa. Ioe, matagofie pese 34 tusipese, tatou te olioli, tatou te faafetai. Ioe. Leai se isi mea e olioli ai tatou na o le satauro o lo tatou Atua. E ala i lona alo o Iesu Keriso, pau lava lena o le mea tatou te e mitamita ai le tagata. E le mitamita le tagata i ni ana mea e tele ua maua. E le mitamita i ni ona qualification, i se mea e ono tautaua ai, ae mitamita, pau lava lea o le mea e mitamita ai le kerisiano, o le a? O le satauro na maua ai le faaolataga mo oe ma au ma tatou uma. Ina ua 12 minute tea i le itula e 6 i le afiafi o le aso 25. 25 o le masina lona 4, lona uiga toe 5 aso ia e totoe maea lenei masina, tatou agai atu i le masina lona 5, auoi tafiolae le vave, televave pei o le alu, pei o le lele a le vaalele ia le taimi, ioe, the time is ticking. Vave, ioe, minoi e le uati. A o tatou lava ia, ma le soifuaga ma le ola o lo o tatou, e fai mai lava le fautuaga, o oe ma au, tatou te ola e fua i le taimi a le Atua. Ioe, o lona uiga, a sau foi la le taimi, e le faatalitali le taimi ia i tatou. O tatou e galulue, ioe, e agai i le taimi ua aumaia mo i tatou. Ae aua ne i galo, o le taimi a oe ia ma au, o le taimi faale-tagata soifua, o le taimi o le natura o le tagata soifua. E le fuaina le taimi o le Atua i le taimi a le tagata. O le taimi lava ia o le Atua e i fafo atu ma le lio o le taimi a oe ma au ma tatou uma. Ioe. Ia manino pea nai mea ia, aua le nutia faatasi le taimi a le Atua ma le taimi a le tagata. E valaisini le taimi a oe ma le taimi a au, ia ma le taimi a le Atua soifua, e na te afifiina le ola o le tagata soifua. Ioe. O le mea manino lena ma ia silafia pea e i tatou uma lena vaega. O le tapenaina e le Atua soifua o oe ma au ma lo tatou taimi, o le taimi lava le Atua e i fafo. A e tilotilo nei i le lagi, mo le outermost layer, la e te tilotilo atu i ai pei e lanumoana mai tua. Ioe, e pei e faapena i lau vaai lea i le taimi a le Atua e na te faamalumalu mai, na te afifi le taimi a oe ma le taimi o au. Ua 14 minute tea i le itula e 6 i lenei vaega o le tautua masani, lau siufofoga o le taeao fou. Maea atu le aso ananafi, aso Lua, Tuesday the 25th of the month. Maea foi lenei masina, ia ona o tatou agai atu foi laia lea i le masina lona 5. Aperila, Me, o te talitonu, tele le aufaimalaga o lenei masina ma lena masina o faamalumalu mai. E le gata o le aumalaga i Samoa i mo mea o le sisigafua a le tatou atunuu a le Malo Tutoatasi, ia a o le taimi foi lea e gasolo ai le fono tele foi lea i Malua a le EFKS, ia pei o taimi tonu nei e le gata o vaalele tutumu ane i Niu Sila, o Ausetalia, ia lea foi ua tapena, ioe, le au usufono a matou i inei i Amerika, toatele foi le matou au usufono e felelei atu i inei. O le matou ekalesia o le ekalesia fou lava. Fou le matou faifeau, fou le ekalesia, leai se isi usufono, faatoa matou usufono uma i le tausaga fou, ia pe a matou ioe ia atu i Samoa e faamanatu e faauu ai ma le matou faifeau. Ioe. O lona uiga, e taupuleola i le alofa tausi o le tatou Matai e taitai atu le soifua, le gata ia te outou o le a faimalaga e o e molimauina le sisigafua o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi, le gata i lena, a o le fai mai le tala, e vifo i lalo le fua o le 60, ia ae manee ae le fua o le 6, lona uiga, e fai uma le 60 ma le 61 i le masina o le a sau. O se tala fiafia lena mo i tatou, ia lea foi la ua amata ona feoai ia turisi, turisi Samoa. Ioe. E fai le turisi palagi e fuafua tatau lana spend, aisea? Leaga e uma Samoa alu ane le vaa i Toga, alu ane le vaa i Papeete, alu ane le vaa i Rarotonga. Ioe. O lona uiga, a oo atu i Samoa, e fuafua tatau le spend a le turisi palagi. Peitai le turisi Samoa, e sasaa faaoti le utu o le faimea ina ua taunuu le vaa i Samoa. O le turisi Samoa lava ia, pe nofo i le hotel, pe nofo i le aiga, e alu uma lava mea. E sasaa uma mea ua alu atu ma ia i lona aiga, o matua, o uso. O le eseesega lena o le turisi Samoa ma le turisi palagi. Turisi palagi e fuafua tatau lana spend, leaga e tele ia nuu e afe i ai le vaa. Peitai le turisi Samoa, e sasaa uma, e oo lava i lavalava ua alu atu ma ia, ia pe na o le ofu lava e toe pipii i le pau e toe foi mai ia, ae tuu uma lava mea i totonu o lo tatou atunuu. O le uiga lena o le masina lenei ma le masina fou, Ioe, o le tele mea o lo o tulai mai feagai ia e le gata o Samoa i fafo mai ma Samoa, a o tapenaga foi a le tatou atunuu i lona faamanatuina o lona tutoatasi, lona 60 tausaga ma le 61, tapena faatasi i le taimi e tasi. Matagofie. O lona uiga, ia, e Samoa e le atunuu, a o tapena faigamalaga, ia, tapena faalelei, ioe, mautinoa o mea uma e te alu ma oe i Samoa, e te malaga lava a le tagata Samoa, sitiseni Samoa, e te le toe foi ma se mea. Ioe. Aua o le mea o ni seevae e faapipii ai e see i luga o... Ae a e toe foi mai ma lau atopau lavalava na e alu atu ma oe, sole, ia e tau fesiligia foi le turisi Samoa po o fea tonu o lo o i ai. E ui lava ina ua faapea o mea uma o maua i fafo o la e maua i Samoa, ia ae toe tuu pea i ai, ioe, toe tuu pea i ai ma nisi mea ia saga faateleina ai pea lo latou tamaoaiga, ae omai tatou, tatou te matitiva faafesagai i fafo nei. Ioe, pei o le uiga lava lea o le mea e tau o le diaspora, ioe, o le vaaiga i le upu lea i le nuu o le Atua na mafua mai ai, e afua mai le upu lea o le diaspora po o le diaspora. Ioe, o tagata ua faataapeapeina e afua mai i le laueleele o le nuu o le Atua. Na taape le nuu o le Atua i le lalolagi, o mea ua latou maua ioe, i lo latou ola, fai mai le tala, e toe ave uma, e toe sasaa uma i ona laueleele i totonu o Ierusalema e atiae ai le nuu o le Atua. O le mea lena e ese ai le tala e uiga i le nuu lea, le nuu o le Atua. Pei o i ina e sau ai le upu lea lea tatou te faaaogaina, e le o Samoa ua faaaogaina le upu palagi po o le upu faa-Peretania, diaspora po o le diaspora. O i latou ua faataapeape. O le faamoemoe o le tagata taape, o le faamoemoe o tatou tagata ua agai atu i le lalolagi ma faataape atu i le lalolagi, o a manuia o le lalolagi, fai mai lava le tala, tou te ave e manuia ai i latou o lo o faamuli mai i laueleele. E faapena le mea na oo i le nuu o le Atua, ave uma lava tagata malolosi, o tagata atamamai, o tagata, ioe, sau lava Nepukanesa, ave uma. Le autalavou, o le autino, ioe, ae faatotoe ai na o le a? Na o le au mamai ma le au le aoga. Ioe. Ia o tagata na o, o le latou toe foi mai e ati pa o Ierusalema, o le faamoemoe foi lena o tatou tagata Samoa. O fea le mea e disperse i ai tatou, o fea le mea e agai i ai le tagata? E le gata o le sailiga a le tagata lava ia, ae o le taimi lava e te lafo ai le tupe i Samoa i lou aiga po o le a lava, o le tala a le tupe lena, e le avatua teumau e lou aiga ma uma, ioe, seia oo mai le oti e le faaaogaina. O le taimi lava e pau ai le tupe i Samoa, o le taimi foi lena e feo e one day millionaire ai o tatou aiga. Ioe. Taimi foi lena e fai ai faatau. O le faiga la o faatau e taamilo ai le tupe lea, ma e taua tele lou aao i o tatou, ioe, ma maua ai le tamaoaiga o le tatou atunuu. O nisi o tupe o lo o faaagaaga e a foi, e taofi i nuu mamao ma atunuu nei, ia e faaagaaga mo le reserve, o le reserve e faatau atu ai oloa, totogi ai pili a le tatou atunuu i fafo mai o Samoa. E taua tele la le diaspora po o le diaspora i le faitau a le lalolagi. Ae soia ia tatou te fetuiai ma fai mai o matou e leai se aoga, seia vagana outou o lo o faamuli mai a tatou meatotino, na o outou na, ioe, tatou te tau fai aoga uma lava. E aoga outou o lo o faamuli mai, aoga, pau lava si eseesega, e faaleai se taimi e tafao ai matou i fafo nei. Ioe, o matou e round the clock i taimi galulue ma taimi faigaluega. O outou na e nonofo mai, a e le faigaluega, ia e eva i le laufaumalu. Ia pei e faapena le amataga o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. E le mafai ona ou alu ese ma le amataga o le tautua ia te oe, ia, o le ua logo maua Samoa i tuluiga uma o le atu Samoa ma le lalolagi i tala faavauvau o taitai o Ekalesia. Back to back. Tala faanoanoa ia e le gata o le taitai o le uluai taitai o le Worship Centre, ia le susuga ia Viliamu Mafoe, ia o le Aposetolo ia Viliamu Mafoe, ia lea foi ua logo maua le faafofogaaga a Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. O aso ia, e umi lava se taimi faatoa oo mai se tala i Amerika. Peitai, the moment, the minute na tupu ai le tala i Samoa, ia we have it here in America in a minute. So o le matautia lena o le olaga ma le soifuaga ua soifua ai oe ma au ma tatou uma i le taimi lenei. E avatu ai faapea se vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, matou te molimoli atu ai faamaisega e le gata o aiga o le paia o Ekalesia, aemaise lava le tuua ai o le Malo ia i le susuga po o le Afioga, le Afioga i le Akiepikopo, ioe, le susuga i le Afioga i le Moseniolo, le Afioga ia Alapati Lui Matealiga. Ua logo i tuluiga uma o Samoa ia tala e ono faanoano ai e le gata o le Ekalesia Katoliko lava latou, a o Samoa atoa. Aisea? Po o ai lava le taitai o le Ekalesia, o lo latou aoga o le tapenaina o le soifua ma le ola faaleagaga o le tagata lotu, pe Katoliko, pe Metotisi, pe EFKS, pe Mamona, pe Patipati, pe Aso Fitu, po o le a lava le ituaiga, ioe. A oo mai taimi faapea i taitai o Ekalesia, tatou te taufai lagona uma lava, ioe, le valaau a le Atua i tagata. O tagata ua tofia e le Atua e ala i le filifiliga a tagata lotu ma totonu o Ekalesia, ia pe tofi mai foi i le Vatikano, pe tofi mai po o le a lava le mea e sau ai le tofiga, o le mea manino, o e ua fai ma taitai ma faauluuluga o so o se Ekalesia, o le uiga lea o le lalolagi. O tatou o tagata Samoa, ia e le mafai ona o tatou o ese ma taimi faapenei, taimi e aafia ai i tatou. Ia, e le mafai lava ona ou alu ese, e amata lava lau tautua mo oe i le vaega tonu lea. O le a? O le valaau paia a le Atua i totonu o paia o aiga. Ae maua foi le avanoa ou te avatu ai, ioe, le faaaliga taua lea, ia, i se tasi foi o tama i totonu o le lio o lo matou aiga, i lona suafa i totonu o le paepaetutu i Sapapalii, e ui ona o lo o galue, ioe, ma aumau i totonu o le taulaga i Apia i nuu tu taulaga, ia, ae le mafai lava ona aveesea ia nofoaga mea e omai ai ma tutupu mai ai. Te faailoa atu ai, ia, le tuua foi e le Malo i le susuga po o le tofa i le lio matua, Tuliloa Malii Tautai o le Fua Tautai Fiti. Ia le tofa ia Liomatua Tuliloa Malii Tautai o le Fua Tautagi Fiti. Ia, pei o e afua mai lona soifua i ona tuaa ma ona aiga i totonu, le aiga e le gata o le lio o le aiga Sa Malietoa i totonu o le aiga o si ona tama i totonu o le paepaetutu i Sapapalii. Le tofa ia Liomatua Tuliloa Malii Tautai o le Fua Tautagi Fiti. Ona o lea e faailoa mai sa fanau o ia i le aso 2 o Oketopa 1934, maliu i le aso 31 o le masina o Mati i le tausaga lenei 2023. O le sa avea ma alii faiaoga toatele. O lea foi e tala lou toalua, o sa fai lio matua ma ona faiaoga. O lona uiga, tele se aoga o lea foi tama o le atunuu i tama fanau a Samoa e ala i lana i ona tiute ma faiva faafaiaoga, lea ua valaau i ai le Atua. O ona toe sauniga o le a faia lea faaleaiga po o le family service, faia i le aso 2 o le masina nei, le aso 2 o Me i le tausaga nei lava. O le aso 2 o Me lea ua faailoa mai e faia ai lona sauniga faaleaiga i le 3:30 PM, lona uiga o le afiafi, i le malumalu o Matagaluega Metotisi i le afioaga o Vaimoso. O lona sauniga faaleaiga lena, a o ona toe sauniga ma lagomau ai loa, o lea o lo o faailoa mai e faia i le malumalu lava o le Matagaluega Metotisi i Vaimoso, ia, i le 9:30 amo. O lona uiga e faia i le taeao i le afa o le 9 i le taeao o le aso Lulu, o le aso 3, ioe, o Me i le tausaga nei lava. O ai lenei? Lona uiga toe masina atoa, Aperila, Me, masina fou, ia po o le vaiaso fou o le a tapenaina ai ia lea vaega. Ia, o le faaaliga lena mo le silafia e i latou o aiga tama, o aiga tina, ia, o le tuaa lea o le susuga le afioga i le Tiakono o lo o galue i le Ekalesia Dominguez e Namulauulu Fiso Levasa. Ia, pei o si ona tuaa lea o lo o pei ona ou faailoa atu, lio matua, tuliloa malii, tautai o le fua, tautagi fiti. Ia mo le silafia, ioe, tatou o lo o galulue faatasi i Dominguez EFKS, ia ma le afioga i le Tiakono ia Namulauulu, ia o si ona tuaa lea ua oo i ai le valaau a le Atua. Ia, o nai faasilasilaga na, ia o lea ua oo mai i le tatou ofisa faatasi ai ma le toatele o i tatou ua faapena lava ona fusia faatasi i tatou i taimi o faanoanoaga, ia ona o taimi faapea i le soifua ma... Ae aua ne i galo, o le tuualalo lava a le tatou tautua ma le auaunaga, pe oo mai taimi faapea, e le gata o le tapena o oe tapena au, a o le upu faamalosi lava, e le pulea tatou e le faanoanoa. E le manumaloina tatou, ioe, e te tutulu lava, ou te tagi pe a oo ina oo mai taimi faapea. Aisea? Leaga e le mafai ona galo ia tatou taimi o mafutaga, taimi o mafuta i le ola nei, i le mafanafana o le pai atu ma le pai mai, e le mafai ona galo. E le mafai, ioe, a o le faamoemoe lava o le tagi, e tagi o le a? O le agaga faafetai i le Atua i aso e tele ua pei ona aumaia ua soifua ma ola ai e ua pele ia te oe ma au ma tatou uma, ma e le mafai ai ona pulea i tatou e le matautia o le oti ma le faanoanoa. Tasi, lua, uma. A o le mafanafana o le Atua e mafanafana ai i tatou. Pese o le a taina atu, ioe, e faamafanafana ai. E tau ina, e le faapea o le a mafanafana ai tatou i le pese po o sau upu, na o le agaga o le Atua e mafanafana ai i tatou. A o le pese o le a taina atu, e momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou, e le gata i taitai o Ekalesia ua valaau i ai le Atua, o le tofa ia Lio Matua ma le toatele o i tatou ua ou le taua, ioe, a o lena e te silafia, o lena foi e te faafogafoga mai, o i ai nisi o totonu o le lio faaleaiga o maua i taimi o faanoanoaga, pese lea, momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou, e tusa o le valaau paia a le Atua tatou te faanoanoa faatasi ai i lenei vaega o le aso. Usi mai lau faafofoga. O le siufofoga matagofie o le aufaipese a le Ekalesia Metotisi mai Utah, Salt Lake City, oh, leai, Salt Lake, Hawaii. E le o Salt Lake, Utah, o le Salt Lake. O le city lea, si tamai city lava ou te manatua aso po o le 19 na fai ai le tournament a lakapi na represent mai ai le kalapu a le matou kalapu i Vaiala le taimi lena po o le 79. Sa fai ai le tournament a lakapi na omai au i Australia ma Niu Sila. Na matou nonofo ai la i i si tamai city lea, e le mamao ese lava ma le malae vaalele i Honolulu. Sa matou nonofo tonu lava i le fale le hall a le Ekalesia lea Metotisi lea. Ua galo ia te au si igoa o si faifeau, a o lona atalii i lena vaitaimi o le tama igoa ia Ronald sa tapiano i le aufaipese foi lele le Body Might Express. Ua galo le igoa o si faifeau, a o lona atalii lena. O lea la ua ou manatua vave, ia le, ou te iloa foi la le mea e i ai le tamai aai lea, ne i faaseseina tatou o Salt Lake City, Utah, leai o Salt Lake City i totonu o Hawaii. Le mamao ese lava ma le malae vaalele International Airport i Honolulu. O lea la ou te manatua ai o le maota o le faifeau lea sa matou api ai i le 1979, ioe, i le au lakapi a le matou kalapu, ia, Vaiala i na tausaga sa faia ai i nai Kapiolani Park i Hawaii. Fai si umi, ua silia ma le 40 tausaga ia le taimi lea ou te talanoa atu ai. Ae ua pei ua ou talatala mea ia, ina ua tau atu lau vaai i le aufaipese a le Ekalesia Metotisi lea i ina i Salt Lake i ina i totonu o Hawaii. Ia, ou te manatu o lena ua agai atu. E i ai si au malo, o si ou tama matua. Ioe, se taimi o muamua, ia ona oo mai lea i luga i i ma te talanoa atu ai. Ioe, o le fetalaiga i le Tootoo, se tasi o le Tootoo ia Tulau Seruka, ioe, mai i Faleasa o Manua. O le ex-marine, po o le former marine soldier i lona taimi talavou, o lea ua matua i le taimi nei, ia se taimi la, e te iloa foi e pei lava o i inei i Amerika, e maua ai le igoa tonu lea e faaaoga e le community a matou i inei, o le a? Atoa o Samoa. Aisea? E atoa i inei i Amerika le mea e tau o Samoa mai le tai samasama ia seia paia le nofoaga na tauilo ai agalega le nofoaga na tauilo ai Malo. E atoa i i. E le maua i Niu Sila, e te le maua i Ausetalia. Aisea? O Amerika lava ia, e pei e tatou te vaai o le atunuu fua ia i tatou Samoa, o le atunuu o Amerika, o le atunuu o Tutuila ma Manua. E te silasila foi i le igoa o le faigamalo American Samoa. O le atunuu la lenei o Amerika Samoa e agai mai i ai o latou tagata. O le Malo Tutoatasi, pei e agai agai i Niu Sila ma Ausetalia. E le maua ai la i Niu Sila ma Ausetalia le mea lea e tau o le a? Atoa o Samoa. E maua i inei i Amerika. Toa atoa i inei le mea e tau o ou paia Samoa e afua mai i le tai samasama o le Tuimanua ia seia paia le lua loto o Saolii o le mea na tauilo ai Malo. Ia, Samoa atoa lena. Mai ai le isi tulimanu, pai i le isi tulimanu, e maua uma i totonu o le atunuu lenei. Ioe, e toatele i latou mai Upolu i Savaii, toatele i latou mai Tutuila ma Manua, lea la ua aofia uma i inei e afua ai ona matou faaaogaina le igoa lea, Atoa o Samoa USA. Ioe, mo le silafia pea, i ne i mea ane foi ua oso foi se tala, ioe, se tala le faatuaoia a se isi ma faapea mai, pe aisea ua matou faaaogaina ai le igoa. Ioe, ae pei o le igoa na o atu ma Tutuila ma Manua i le faatasiga ma le Malo Tutoatasi, lea foi la ua mulimulitai ai, lea na outou vaavaai mai ananafi o talanoa atu ai le Sui Peresetene, ia ma so'u vaivai ina ia mafai ona manino pea o le taua o tagata Samoa taape i le lalolagi, a o le faamoemoe o Samoa taape, ia toe pai lava se vaega o le afu e tautua ai lona atunuu o Samoa. E afua mai i le a? E ese foi le tupe foi lele a tatou e ave i Samoa, ae le faapea e avatu teumalu e o tatou aiga seia oo mai le faavavau, faavavau lava amene. E leai, e ave i o tatou aiga, o tatou aiga fai ai faatau ma taamilo ai le tupe seia oo lava ina pai i le Central Bank, ia, ona vaevae loa lea mo le atinae o Samoa. E le gata foi i Samoa Tutoatasi, ae faapea foi, ioe, i totonu o Tutuila ma Manua. Tasi lava si mataupu lea ou te fia pai i ai, ia ona ta loa lea o se tatou pese, ia ona valaau loa lea o si ou tama matua sau se i vasai ai foi i le tautua ma se i ave i ai ni fesili. Manatua foi e tele lava, pei o le tele o upu ma tala e pei tatou te vaai lava pei e afua mai totonu o si motu laitiiti lea o Manua. Ioe, ae lelei lava, o le tele foi o taimi e agai le tatou talanoa i Upolu ma Savaii. Ae leaga o lea matou te i inei i le mea e atoa ai Samoa, e tatau la ona outou faafogafoga foi ia i se manatu mai foi i le tatou i le motu o Manua. Ioe, e le o Tutuila a o Manua mo lau faafofogaaga Samoa. Se i ou talanoa la i si mea lea e tasi, ia ona valaau ai loa lea o le tatou Malo mo le... Manatua foi le tatou polokalame talu ai lea na ou avatua ai faafesili le polokalame foi lea le poloketi a le Malo lea ua tapena, o le auala e alu atu i Tanugamanono seia paia Siumu. E le i mafai ona ou talatalanoa i lona atoatoa, aisea? Leaga e le i lava sou maninoga, lea na avatu ai e aumai ni outou finagalo tatou te velo aso uma i ai ona e moomia. Peitai, ia lea ua agiga, lea ua agiga i luga o le ea ia le le fitoitonu i ai le mataupu lea, le Afioga i le Minisita ia Olo Fonti Vaai. Lea la ua logomaua le atunuu atoa i ona itu e fia i le faamalamalamaina. A o i tonu lava, mea lea na tau faatafatafafuga ai lava sau talanoa i lona atoatoa seia vagana. Peitai, ia ua ou le maua la le Afioga i le sui usufono, ae o lea ua maua mai nisi o polokalame, ma o lea ua agiga i le ea. O i ina tonu lava la e taua ai lou toe faamanatu pea, o le taua o le malamalama o le tagata palota. Afai la o lea ua e faafofoga mai na faamalamalama lelei e le Afioga i le Minisita, aua la le toe fesiligia le mea e agai i ai lau palota, aemaise lava i tatou i le Vaimauga 3, Lea e i ai lona faipule lea lava e le i iloga ona tulai mai le taimi nei, ona o faamasinoga. A pei o le Vaimauga 3 e i ai tonu le poloketi lea, le auala lea e afua atu lea e amata atu i Tanugamanono seia pai i Tiavi ma faaifo i lalo. Manatua, pei lava o le ata o le P tautau i lou mafaufau le auala lea. Alu atu ai i lalo i le talaane o le falesa o Apia talaane o Togafaleono, alu atu lava tau atu i nai nuu nai lalo mai Lelata, faasolo atu i Tanugamanono, faasolo atu i luga i Papauta, o Nafanua, Tanumaleko, Vailima, faasolo atu ai i luga i Afiamalu, Tiapapata, e te tau loa i ina, o le, that's the steepest point o le auala lea. Na faaifo loa lea i lalo, e te agai atu loa agai i Siumu. Ou te masani lelei ai i le auala lea. E te ae loa i luga i Afiamalu, na lou tu agavale e te vaai ai i le tifato i lalo. Ioe, e maniti ota tino foi lele pe a tofu i ai se taavale, ia ona pei o nai vaega na, lea la ua aumai, ua manino faaaliga a le Afioga i le Minisita. O le mea muamua, lea foi ua amata ona vevesi, ona ua taua le igoa o Saina i le poloketi lea, a o lea ua manino, lea ua manino lelei le faa... Tatou la tagata e le gata o le FAST, a o le HRPP, e le tatau ona toe tele le fesili faavalevalea. Ioe. Lea ua manino i le faaaliga a le Afioga i le Minisita, e omai latou i totonu, ua uma ona ave i ai i Saina le, ioe, ia le poloketi lea. A o le poloketi e afuafua mai i banks tetele o le lalolagi, ADB, Asian Development Bank, ia po o le World Bank, e aumai lava e bank, e leai se tatou feau i ai, aua a fai atu le tatou tala, pau lava la le tala a banks ia, either you take it or not. Ioe, o lea ua manino e aumai atoa ma ona criterias e, a foi, e fua i ai, lona uiga, e pule lava le bank i lona. E le gata la i lena, a o lea lava ua manino, o le tender ina o ia galuega tetele faapea, e le e internationally, international, e lona uiga e mafai foi ona apply atu ai i Amerika, apply atu i ai Isaraelu, apply atu i ai Aikupito, apply uma mai i ai vaega uma o le lalolagi. Ia ma nai si o tatou atunuu. But the problem is, money talks. Ioe. O le faafitauli tele lena o lo o i ai le poloketi lea, a ua tele lava le mau faitioga. Mea na pei ona ou fai atu, mea na faatafatafafuga ai lava sau faaiuga e fai i le tatou talanoaga talu ai, e leai se mea ou te talanoa le malamalama ai. Ioe. A lea na tele ai i latou na fesoasoani mai, ae na fai atu lava le tala, onosai mai, se i saili se taimi, ia a le o le susuga i le Laaulialemalietoa, ae pei o le tagata tonu lava lea, lea la ua faatalanoaina mai e nisi o polokalame, uma foi se masalosalo. Manino le mataupu, Samoa e le atunuu e, aua le toe fesili. Sefe le ea, e sefe le ea o le tagata ia e fesili ai i mea aoga. Fesili ai i lona tama ma lona tina po o le a se mea se feau aoga e aoga i ai. Ioe, ae aua le toe fesili i mea ia, lea ua manino le faamalamalamaina e le Afioga i le Minisita, pati ma po tatou, pau le taimi, mo tatou e nonofo i le faaitu lea, o le a le taimi e amata ai galuega, ia outou silafia, e le faigofie lo outou feoai. O le a tapunia ia magaala i se taimi umi. O lona uiga, ua tatau ona tapena aiga lea e i i amata Tanugamanono e paia tua i Siumu, a o le i amatalia ia le, e le isi tamai galuega. O le isi mea malie i lata faalogologo, ua tau feoloolo ia le quality o tatou tagata i Samoa i le faiga o auala. Ae na tau atu loa le $5 miliona e tatau, you have to have, you have to have that 5 millions in your bank account. And that was the problem. That is the problem. Aisea? Ia o fea mea la aumai ai nai tatou kamupani ma se tai miliona? E even a millions e tuli ma le povi pe a fai atu i se kamupani Samoa o i ai sau miliona i totonu o le tou bank account. Faafitauli ia. Ae le faapea ua, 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 ua filifilia e le tatou Malo le kamupani Saina, ua tele foi le mea o le feosofi o le le malamalama. Tele le le malamalama o i tatou. Pei ona ou fai atu, a malamalama le tagata palota, manatua, e laitiiti lava tagata e le o lelei le aoga, le faleaoga, ma e vave lava le ita. E fiu le mea e tau faamalamalama atu faapea, ae, o au na ou palota ia outou FAST ona o Saina. A o lea foi la ua outou tutu mai, ioe, o le mea lena e taua ai le malamalama. A o e faafogafoga mai i lau polokalame, ia lena, tatou te o le malamalama loa, o le mea la e fai e oe, alu atu loa faitau aso lau palota in the next 5 years. In the next 3 more years. Ioe. A o le uiga la lea o le tautua au, lea ou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia e nofo ma le malamalama. A o le i faia lau palota, ia e malamalama e le o le FAST po o le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, na filifilia ia le Malo o Saina ina ia o latou mauaina. Sorry. E le o le, e le o le faamoemoe lena. E lelei ona malamalama le atunuu Samoa. Lea ua faamalamalama e le Minisita, o fea la le mea e tutu ai tatou. Tatou savavali malamalama, aua ne i tatou, e le toe faitauina ua filifilia e le Malo Saina pe faapea oso faalava mai foi se manatu, na tou omai nei tou alalaga fai mai ua o atu Saina fafao Samoa. A o lea foi la ua outou tulai mai, lea fai, ioe, e oo foi i le kamupani lea e tau o le China Harbour, lea e i ai le vilimaa lea ua sapai e Laulii, na malamalama ia, malamalama lelei o mea ua, o lea e faaauau mea ua uma ona saini, uma ona tilotilo ma vaavaai atoatoa i ai, o le tupe e aumaia i banks tetele, e aumai lava ma le latou pule, ioe. E aumai lava ma le latou pule le mea e agai i ai. E faaleai tele la se power a le Malo, ioe. E faaleai tele, pau lava le faiga a le Malo, tatou o ai loa faapena. Ioe. Aua a fai atu nei le Malo e faapea ma faapea, pau lava la le tala a le bank, na, tou te mananao e fai le tou auala pe leai, toe aumai le matou tupe, ia, vaai ese, e faigofie. E faigofie ona ou faamatalaina atu faapea ia te oe i le tatou gagana, e faigofie ai ona malamalama. O oe lea e te faafogafoga mai ina ua faanenefu lau channel ina ua tau atu le igoa o Saina, lea ua ou faamanino ma faamalamalama lelei ia te oe ma lau faafofoga, e le o le FAST, e le o le Malo ua tulai mai ua latou filifilia, leai. O criterias uma ma le faaagaaga maia e banks tetele o le lalolagi, ia o i latou o lo o faatupea lea vaega o le tautua ina ia malamalama le tatou atunuu. Pei o lea na fesili atu ai nisi o leitio, ioe, mai Ausetalia i le interview ina o le alii o Molioo ma i latou, ia o lena. Na la ua manino lelei, e le toe aoga ona toe fai i ai se faafiapoto o se isi o i tatou, lea ua manino le pitolaau a le Malo, leai ma se toe faanenefu o i ai. Ioe. Ia, o le vaega lena, ioe, i le tatou poloketi lea, manaia aua le toe fesili i ai se isi, na ua manino lelei Samoa e le atunuu e i le faamalamalama mai a le faigamalo o lo o faafoeina lo tatou atunuu i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ta le tatou pese, liliu mai loa, ia ona avatu loa lea o se matou 10 40 minute, ia ma le fetalaiga i le tootoo, ia mo ni vaega fia malamalama ai tatou i le nuu laitiiti o Manua. Ioe. Tatou toe agai ai lea i tatou mataupu masani, ia pe a maea si vaega sia pese lea o le a taina atu. Pe a manatu ia sola. Atua ina ia tamanuia. Sina mea itiiti na maua sa tau faasoasoa. Taimi o le leaga le tauamataina o aiga. Pamalava le alofa ua tele naua, ae utiuti lava le faasoa. O tulivae lava na saili ai i le Atua. Finau pea ma tiga, onosai faigata, le afu maligi o nai o taua matua. Pamalava le alofa ua tele naua, ae utiuti lava le faasoa. O tulivae lava na saili ai i le Atua. Finau pea ma tiga, ma le onosai i faigata. Le afu maligi o nai o taua matua. Le fatusa lulu maloi mata, mataofa fai le palapala. Usua i le sami afiafi i le vao matua. Moe i le susu ae ala i tiga, aso atoa o taumalela. Alofi lima o le alofa o nai o tamatua. Pamalava le alofa ua tele naua, ae utiuti lava le faasoa. O tulivae lava na saili ai i le Atua. Finau pea ma tiga, onosai faigata, le afu maligi o nai o taua matua. Pamalava le alofa ua tele naua, ae utiuti lava le faasoa. O tulivae lava na saili ai i le Atua. Finau pea ma tiga, ma le onosai i faigata. Le afu maligi o nai o taua matua. Amuia se e pole vaai, na ona faalogologo i ai. Ae na tele iloa le pologa o nai matua. O te ootia ma vaivai, leaga sa ou vaai i ai. I le punopuno aua sina au mea e ai. Pamalava le alofa ua tele naua, ae utiuti lava le faasoa. O tulivae lava na saili ai i le Atua. Finau pea ma tiga, ono. tiga ma le onosai i faigata. Le afu maligi o nai o taua matua. Ia, e i ai le talitonuga o lea foi ua see mai ia auaunaga i lenei vaega e pei ona ou taua, ia, e lelei lava lo tatou manino ma vaega uma o Samoa. O lea la ua ma faatasi atu ma le tama matua, ia, o le fetalaiga i le tootoo, fetalaiga ia Tulau Seruka, ia, mai le afioaga o Faleasao i Manua. Tele tala e faalogo i ai tatou i Savaii ma Upolu, Manono ma Apolima, ia pei o lea e lelei foi le faafogafoga mai o i tatou i le Malo Tutoatasi, ia se i fesili foi ma avatu se ma taimi faatalanoa, ia, ma le tama matua. O le fetalaiga i le tootoo, ia, se taimi ona avatu lea i ai e na te faamanino atili, ae o le lea loa lona tautua i totonu o vaegaau o le atunuu nei, Amerika, i le vaega o le Marine. Ia, se i oo foi se taimi, ia, ona fesili lea i ai po o le a le umi o lana tautua i le vaegaau a lenei atunuu. E afua mai lona soifua aoaoina mai totonu lava o lona afioaga i lalo o le taitaiga a ona matua, ia, le toeaina ia Panapa, ia, ma le faletua i na ona vaitaimi. Ou te manatu foi o lo o malamalama i ai le toatele o le aufaigaluega. A ua manatu, ia, manuia lenei avanoa i lau fetalaiga le tootoo Tulau, ia, faaeva ia le tofa ma faatalofa mai i le tatou atunuu, ia, ona amatalia lea o le ta tautua i lenei afiafi. Ua ite nei a tumauga o le motusa, aua o lele ua futiafu e tasi i le mauga o Kavalani i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Ou te faatalofa atu ai i le mamalu o si a tatou atunuu, amata mai lava i Saua seia fua atu ia Agalega. Tulou, tulou, tulou. Na ua faailoa atu e Tuilaepa lou igoa o Seruka Tulau Tiliaia i lenei polokalama ua ou auai i lenei aso ma le ava lava e tatau ai. Faafetai. Faafetai Tulau, o lea ua e pai mai i le tatou atunuu, ia tainane foi le maimoa mai, le sila maimoa a le tatou atunuu i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. O lea na ou taua i le atunuu Tulau sa e i totonu o le vaegaau, o le a tonu le vaegaau a le atunuu nei sa e tautua ai? Faafetai mo le faafesili. Le tausaga e 1972, sa ou tauto ai i le vaegaau a le Marine Corps. Le recruiter lea na o atu muamua lava i lena tausaga i Amerika Samoa. Ma o matou foi Maligi Samoa sa recruit mai lava i Samoa, i Amerika Samoa. Ma o matou foi le patuni. Platoon. Sa matou auai i San Diego, le mea o lo o ave ai boot camp. Ia, o le igoa o le matou boot camp 2107. Le igoa o le matou boot camp. Na amata mai ai lau tautoga i totonu o le Malo i le 4 tausaga. Uma le 4 tausaga, uma le boot camp, o lau duty station muamua o North Carolina. mai le 1972 i le 1977. Ona ou siitia mai lea i Auai mai le 77 seia paia le 1984. Ona ou toe siitia foi lea i Guam le 84 i le 1990. O le tele o taimi a ou i totonu o le Malo, ou te i luga o vaa me tau o Mac Cruise e matou te galulue faatasi ma le vaega o le Navy. O lau MOS sa i ai o le Field Operator. Na suia mai lea ina ua 10 tausaga, ina ua suia mai le Field Operator, na ou suia mai lea i le vaega mea o fana tau a le Malo, weapon platoon. Seia oo lava na ou litaea mai le 20 tausaga. Ia, o talaaga la ia ou te faafetai ai ma ou vii i luma o le Atua ua saogalemu o lo o i ai foi i totonu o vaegaau o le Malo. Ia, e ui lava na i ai foi nai lavelave i taimi o i totonu o le Malo, ae talitonu lava o lo o mafuta lava le Atua mo au, aemaise le tapuaiga a o'u matua o Tiso Panapa ma Pisi Sami, o o'u matua ia. Sa la tausia mai au e silafia e le tele o tagata. Ia, o sau faaaliga puupuu lea e tusa ai o le faafesili. Malo, faafetai. Faafetai, manaia le vaega lea o le talafaasolopito o le soifua ma le ola. E le gata foi la o lau fetalaiga tootoo o le sa e auauna i totonu o le vaegaau a lenei 20 tausaga. O le a le full retirement? O le a le full retire i totonu o le service? O le full retire i totonu o le service, 30 tausaga. 30. Sa ou taumafai lava e nofo ai. Peitai ane ona ua vevesi mai i nai vesiga foi ia i Turkey ma Iraq. Ia ua faapea ifo o la e extend le isi 4 tausaga. Faapea ifo i lou loto, sili loa lou mei i tua manu o maua le ola ma le soifua, ae tautua aiga. Faafetai. Ma nuu, o le mafuaaga lea. Faafetai. O lona uiga i lau tau faalogologo atu, na recruit, o outou la ia na recruit sao mai Samoa. O matou le vaegaau Samoa, na o Samoa lava. Na recruit mai mai Samoa i le tausaga lea 1972 ia Oketopa. I le uluai tausaga na e tuua ai le atunuu ma lou silafia o lea ua outou omai, manatua foi tatou te nonofo mai Samoa ae tatou te faapea, ka fefe o kaua mea o lo o fai nei o. Na i ai se faafefefefe i lou tagata i lou agai mai i inei i le uluai tausaga? E pau le agaga sa ia te au i lena vaitau, aua ou te sau i totonu o le Malo ua fai le aiga. Sa fai se faigata o le tuua o le tinā ma le fanau. Ia, ona o le sailiga lumanai foi o aiga ma fanau, ia aemaise nai ou matua sa la tausia au, ia faia i ai sou aoga, pei ona iu manuia ai le taumafaiga i totonu o vaega o Malo, ona o le tuu i le mulipapaga a nai ou matua e ala i talosaga ua manuia ai lau taumafai. Faafetai. Itulau o le tulaga o le valaauina o oe i lea vaega o le olaga, fai ma fitafita o le Malo tele o Amerika. Lea foi ua faalogologo atu ia o nai ou matua na faafaileleina lou soifua ma le ola, ia o le susuga i le faifeau toeaina sa i totonu o Faleasao i Manua, ia e le gata i lea a o le Ekalesia Aoao i le amatamata mai o Kanana Fou. O le o lau susuga foi o le aoao fesoasoani, o le sao lea? O lea lava. Le 1989 sa ou tiute ai i Auai, na avea ai au ma aoao fesoasoani le susuga i le toeaina ia Peter Malae. Peter Malae. I la ea vaitau o le olaga. O lea lava la e active lava lou tofi aoao e oo mai i le taimi nei? O lea lava. Ia. Faafetai. E i ai sina isi au faamatalaga Tuilaue e toe ni nai memories o lou olaga i totonu o le militeli ia po o vaegaau o le atunuu nei? E i ai nisi mea ni ni mea sili ona taua e te manatua? Ou te manatua taimi o le tele o taimi o lau tiute i totonu o le Malo pei ona ou taua sa ou i luga i vaa. E 9 masina ou te alu e tuua ai le tinā ma le fanau ona o lau galuega o le field operator. O matou e le vaai se laueleele, 9 masina o i luga o le vasa. E fai ma fai matou operation, faatau foi lele e prepare mo le attack from Wherever. I le sami agai i uta i le laueleele. E tele la matou taimi e fai ai matou faataitaiga ona e matou o i luga o Amtrak. Ia o au la pei ona ou taua, o au o le radar man e control ina le fleet pe a oo ina attack i gauta i le laueleele pe a faapea ua tupu se faapefea, pe need foi se fesoasoani, fea lava le atumotu. Ia e faapena ona e alu agai le matou cruise i Siamani, pei o isi au vaega ia e tiute i Hawaii e o agai i Samoa. Aua e silafia e le tatou atunuu, amuia tatou o lo o tatou moe lelei i po uma. Malie, malie. A o le mea sa matou i ai, ia, e 24 hour o le tulaga lena sa matou pei ona ou taua, 9 masina e le vaai se laueleele. Na o le sami lava ma le lagi. E pau lava le mea i taimi e iloa ai e matou ua alu atu le vaa e avatu le meli, a o se vaa foi e utuina le matou suauu i luga o le sami. E alu lava le vaa ae utu le suauu. E uma foi ona utu le suauu, toe alu le vaa latou, vaa suauu, ae le vaai se laueleele. E pau foi le taimi e ta te iloa ai ua le saofia i luga o le flight deck, e announce mai lava, e page mai aua ne i toe alu se isi i luga o le flight deck. O le flight deck o le fogafale lea i le pito lava i luga o le vaa. E ta te alu e nofonofo ai ma matamata i le lalolagi tele. Ia e ta te tilotilo atu, ia e fai fai galu o le tua galu foi i aau o tatou, le tetele o galu e fati i luga o le flight deck. A mea e ofo ai foi le agaga, po o le a galuā, ae a o i totonu e ai i totonu o le mess hall, e leai lava se ipu faapea e masaa pe see. I totonu o le totonu o le vaa. A o le galu la ia e te le iloa taʻu i luga pe a faapea matou o e matamata i luga. O le matua galuā, ia, a o le ofo o le loto i totonu o le faleaiga lea e aai ai matou. E le minoi se ipu. E leai lava se minoi o se ipu susu po o se ipu kofe. E pei lava o la e te saofai i lou fale ma fai lau mea tatau ai. Ia, o galuega a le Silisili Ese, aemaise le poto foi o le tagata saunia nei vaa matou te o ai. Pei ona ou fai atu, o le 9 masina. Ou te fiafia tele la i tiute i luga o vaa, aua a uma mai le 9 masina, e guarantee lava e meritorious lava le promotion mo faailoga. O le mea foi lena e vave ai faailoga o ita pe a uma mai se fleet, ia, ma le ava lava e tatau ai. E i ai nai tamaitai e mafuta mai e pei o latou taitoalua sa i totonu, pei e malamalama i le language lea e te talanoa mai ai. O lea la e fai mai le tamaitai o floats a Marine Corps. Ia, po o le vaega tonu lea na e i ai. O lea lava. Ia, faafetai. Ia, pei o taitoalua o le au tamaitai ia, ia, sa i totonu o le vaega tonu lea ua, ia, ua fai i lagi le folauga. A o le faafetai i le Atua o lea e maua lou malosi. Fia nei tausaga o lou soifua pe faamolemole? Ua 70 nei ou tausaga. Ua tagata matua, ioe, ua faasolo ina e tagata matua, ae faafetai o lea e maua lou malosi. Faafetai o lea ua vaavaai atu sulu o le tino o lo o maua le malosi. E i ai se isi mea e te manatua i totonu a o e i totonu o vaegaau ae ta te le i mei i le atunuu? E pau le mea na ou manatua i vaitaimi foi ia o Nixon. Nixon. A o Peresetene Nixon. Vaatau foi a le Malo e 50 sa taofia e Siamani. E happen tonu le mea lea o matou i luga o le sami. Se mea foi a mamalu ma maoae foi lea vaaiga. Na alu atu Nixon i luga o le vaalele ma announce e 3 count a le release ina mai vaa o le Malo, ia o le a attack ia le isi vaega o Siamani lea e lausilafia e tagata e le o i totonu o le control o Amerika. Lea sa latou taofia mea o vaa foi, pei o vaa lea na ou malaga ai, mea o fleet i Siamani. Le uiga o lau tala, o se fuavaa Amerika na taofia e Siamani? O lea lava. Ona faapea lea o le afioga i le Peresetene i lena foi vaitaimi ia Nixon, le a le umi na tuu ia Siamani e free ai vaa Amerika, a leai loa o le a tupu se faalavelave? E pau le mea na matou iloa, matou stand by ai foi. Aua o matou lena i le ogasami lea pei ona ou taua, e matou tiute ai, ona o le tiute e vaavaai ogasami i mea e tutupu pei o le mea la taua i fleet ia a le Navy lea na taofia e le isi itu o Siamani. Pau o le mea na matou faalogoina ua alu atu le announce ua alu atu le vaa e alu atu ai Nixon. E 3 lava count Nixon. E 3 ua release mai vaa. Na 2 lava count a Nixon ua tu, matou vaai atu ua seesee mai fafo ia vaa o Amerika. Aua a na leai, ia, ou te talitonu o se attack tele foi lena mea. Ia. O lo o matou sauni atu i ai. Amuia oe lau susuga i le aoao ua e vaai i ia vaega tetele o le soifuaga. Ioe, ia e pei e amuia lava le tagata civilian ia e na o le sapi lava ma, a o le tagata o lo o i totonu o le Malo pei e 24 hours le latou service. Sao lea? Mooni lava, e 24 hours. A oo lava i le taimi e fai ai le operation, e leai se moe, e leai se nofonofo. Talofa e. O le mea tonu lena, 24 hour. E alert, e tele o taimi e sau le count e 100% alert, ia lona uiga matua le maua lava sau moe po o se... Ae a 50-50, lona uiga e i ai sau taimi e te moe ai ae moe foi lele ae tata le siusiu, pei o tala toeaiina. Matagofie le vaega lea o le ta talanoaga. O le a sau tala e te faamalosi ai i le tupulaga fou o lo o i totonu o le militeli ma vaegaau, o le a sau fautuaga e te faamalosi ai Ia ma se tala foi e tapena ai fanau a Samoa o a o tau taumafai e agai i totonu o lea foi ituaiga olaga. Faafetai mo le faafesili Tuilaepa. O se laasaga manuia tele lenei laasaga. Ai. E fai lava lau tala leaga ua oo i ai au. O le mea tonu lea e sili lava le Malo. O alo ma fanau a tatou atunuu, e leai se mea sili e alu i le Malo aua e tele benefit. Lei benefits. E te free mea uma. Toe priority le vaai a le Malo. A le Malo. A faapea e taumafai se kolisi, e taumafai e ave sau 4 tausaga active duty. Ia ona e alu lea e ave lau kolisi e te aoga fua, totogi uma e le Malo au mataupu po o le a lava le mea e te alu i ai. O le mea lena e fai atu ai lau faamatalaga, e sili lava totonu o le Malo. Ia eva lava le tagata, eva i totonu o le Malo, aua e tua lelei, toe iu lelei. E pei o se tafaoga foi lele o le olaga, ia mafaufau i le lumanai. Ia te au lava, ou te ofo lava i se tupulaga Samoa i lenei vaitau, ua ao Samoa ua malamalama. O lea ua tatou iloa le lelei o nei atunuu, ia taumafai uma e o i le Malo tatou fanau, aua e leai lava se lumanai, o le lumanai lava o totonu o le Malo. A oo foi ina uma lau Malo, take care uma e le Malo ia lou olaga, e oo lava i fale, falemai ma mea e nofo ai, e help uma le Malo ia te oe. Leai se mea e te popole ai pe a e amio lelei foi i totonu o le Malo. Ae le aoga i le tagata foi lea e alu e pei e alu lekea. Ae a alu le tagata e alu, aua sa i ai se tasi foi o alo o Samoa sa ma tiute a o i North Carolina i Gambling June e faaiu ia Tuimavave. O lenei tamaitiiti e avatu mai le isi patuni, ua fiu ai ia Satini i le olaga o le tamaitiiti, na o le ona ona avatu loa lea ia te au, na ou talanoa i ai i le uso, na ou faufautua i ai, talofa i lona tama ma lona tina, o lo o tatalo atonu o mitamitaga o ona matua ina ua ia sau le Malo, ae faauta le mea o lo o fai, o le fasi tagata lava. O le ona i lea po, fasi le tagata i le kalapu. Ia, ae falepuipui i le 3 aso aumai i tua. E leai lava se faailoga e maua, leai se tupe e maua. Faifai lava lau galuega, ia na iu lava na suia le olaga o le susuga ia Tuimavave Vilimaa, lea e fai ai lau faamatalaga. Sa iu foi ina manuia ana taumafai, na vave foi ona faailoga, leaga o ituaiga tagata tonu lea i totonu o le Malo, lea e aloaia tele ma amanaia e le Malo, tagata foi ia sa amio leaga i totonu, a ua suia le olaga, e vave tele pe a amio lelei lava. Ia, o lau faamatalaga lena i se tasi foi o uso sa ou fesoasoani ai, atonu o lo o soifua mai nei. Atonu foi a faapea ua na silafia lenei polokalama o le taeao fou, ia, o la ua ia tilotilo mai ia te au, lou alofa ma lou agalelei ia te ia. E ma te o e momoe i lou fale toe ma usu faatasi mai, aua a tuu le igoa i le fale o le Malo, i mea e tau o le barracks, e sau au i le taeao ua fasi foi se isi. Leaga e alu atu le evaga ua taiao le mea, ia, e call le reveille a tamaiti a le Malo o le afa o le 4, Ia, e fagu atu la e ona, la e moe. E ita ai tele la le alii. Ia, e tu ifo lava na tui le tagata e le faapea e ala i fafo. O le amio la lena. Ia fai loa lau amio, o le ave i lou fale ma usu faatasi mai ai ma nonofo i lou fale. Ia, o le mea la lena ua learn ai foi le lesona a le uso. Ia, afai o faafofoga mai po o fea se lalolagi o i ai, pe a o maua pea le ola, ia, talofa Tuimavave, e le uma lou alofa ia te oe le ta mafutaga i North Carolina, Gambling June. Faafetai. Avanoa faaauro, tulou, 20 tausaga i le service, e le se taimi laitiiti. Lea foi e te tauave le tofi aoao o le Ekalesia. O le a se, lau fesili mulimuli lea, o le a sau silasila faale-tagata soifua na ui i taimi faigata as a Marine, ua 70 nei ou tausaga, tu ma e vaai, o le a sau tala e fai i le Atua e tusa ma lenei taimi atoa? Faafetai Tuilaepa. A toe nofo manatunatu i le olaga sa asa mai ai, ia, atonu o le vaitaimi tonu lea na matou asa mai totonu, ua tau faaitiitia le vaitau o Vietnam. Vietnam. Ia, lata ita lava tala foi lea, faafetai i le Atua, e le o i ai se vesiga. E moni lava e i ai nai, ae le matua, aua e 1975 sa saini ai le filemu a Amerika ma le lalolagi, lea sa faafoi ai pagota a Amerika ma Vietnam. E oo mai i le aso, o lo o i ai pea Amerika i luga o le filemu, e leai se va taua. Ia te au la ia, ou te avae ai le faafetai i luma o le Atua, e ui lava ina leai ni tulaga faigata o i ai i totonu o le Malo, ia, e ui lava ina vaaiga faale-tagata, ia, o le finagalo lava o le Atua, fai le pula fai le moto, a o le mea sili ona faafetai, ua maea lau tautoga i totonu o le vaegaau a le Malo e tautua ai Amerika i le saogalemu o le tatou Malo faapea tatou i Samoa. Faafetai. Faafetai tele Tulau, tele lou sao i le au faafogafoga le soifuaga se 70 tausaga, toese ai le 20 tausaga i totonu, 50 tausaga na e faia ai le mea e te finagalo ai oe, le gata i lou soifua o le tagata Samoa lava ia i ona vaega uma, ia a o mea na faia mo lou lava manaoga faale-tagata. E te soifua mai i le afioaga o Faleasao Manua. Se i fai sau tala e te afua mai le nuu na e soifua mai ai ma e ona agai atu lea o fesili e tusa ma lou soifua mai faamolemole. Faafetai Tuilaepa mo le faafesili. O le alaalafaga o Faleasao ia Suauu ma Alii o le Gafa, mai ia i laua le Faleasao. E pau lava lea o se nuu ia Samoa e laitiiti ma faigofie lona faalupega, e pei ona ou taua. Afio lau Afioga Suauu ma Alii o le Gafa o Tapaau, ma upu ia te oulua le Faleasao. O le nuu lea o Faleasao, e ese le aulelei o le nuu, manaia ona atufalega. A o le nuu foi lea, o lo o i ai le muaau tau. O lona uiga, augapo ma augaao, ua pei ona tatou silafia Samoa sa vatau i itumalo ma nuu. Lea e faaigoa ai Faleasao o le Muaau Tau, aua e malo i taua laia vaitau o vatau ia itumalo. Lea e faaigoa ai loa le ia Soau ma Alii o le Gafa, lona aumaga o le Muaau Tau, aua o ia e ono uma laueleele. Masalo e silafia uma e le matou faletolu ia Tau, Fitiuta ma Faleasao. Toeitiiti lava ave uma lava e Faleasao laueleele, mai le isi pitonuu e tau i le isi pitonuu, ona o fuafuaga laia sa vatau ai itumalo i mea o ao. Lea sa faapea, lea na ave ai e Fitiuta lea e oo mai i le aso, e faalagi ai Fitiuta lea na muai ao. Ia, e talalasi foi, silafia foi lava e Fitiuta. O la e iloa e Fitiuta le mafuaaga na latou maua ai ao. Ia o ao lava nai Faleasao, nai Soau. E i ai le uiga o le igoa o Faleasao, faapea le Tuimanua, Soau, fai se fale ia sao. O lona uiga, o se vaa, o se vaa tafao a le Tuimanua. Lea na mafua ai le igoa o le matou alaalafaga o Faleasao. Tulou faamolemole atu i le vaega lea. Afai la na i ao na i Faleasao, faafefea na oo ao ia i Fitiuta? Ia, atonu ua fai atu ia aumatutua o le faletau, e tau le faletau o Faleasao, Fitiuta, Tau. Ua vaitau nei ua tele i autalavou, e le o mautua se latou malamalamaga, aua o le tala a latou, o ao lava nai Faleasao. Ae ona o le avega o ao e faatafao lea e i ai le alaupu foi lele e masani ai Manua, ua peia mauga o Tuimanua. O le avega o ao e faaeva. Na oo atu lea i le auvaisa o lo o i ai nei, silafia e le tele o tagata, ua malolo ai tama e toalua na o e faafeao. Ona ae lea o le isi tama i luga o le niu, e toli se alaniu. Le upu e toa ia te au, ua pau ese le ie o le tama lea sa i luga o le niu. Ia ua ee mai lona uso, seia na alu e aumai lona lavalava ua lelea. Ua taatia loa ao ia i lalo o le niu, ae alu le tama e saili mai le lavalava o si ona uso. Ae foi mai, ia ua o ma Fitiuta. O le mafuaaga lena. Ia, ona o le va tuunonofo lava o le faletolu, ua pei ona silafia e le lalolagi, e lua lava faleula. O faleula tau tagata ma le faleula tau aitu. Ia ona faapea lea, a Soau ma alii o le gafa, ia o le a leai se afaina. Tau ina ave ao e faaeva i le fale aitu. Sau foi vaitau e toe aumai ai. Ia, o sau faamatalaga lea. Malo faafetai. O le upu lea muaau, pei e mafai ona ou faasamoaina ai le marine. Aua e pei o le marine lava ia e muamua i vaegaaua Amerika. Lea ua e faamatalaina le afuaga o le muaau i totonu o Faleasa o Lavaia. Se i toe faaopoopo itiiti lava i ai faamolemole. E sao lelei lou finagalo ma lou manatu Tuilaepa. O le uiga moni lava lena. Pei o vatau i laia vaitau, e muamua lava le Faleasao. Ia na autau. E i ai nai upu foi ia e taua ai le suafa Manua, tai pei la o le ua peia le taualuga o Manua. E te tau manino i le vaega na mafua ai lea upu? Ia paia na ou taua i se taimi ua sola, a oo ina faaeva ao o le Tuimanua, ona gagana loa lea o tagata Manua. E silafia e tatou e Tuimanua e i ai lana sega, lea faapea o le sega a Tuimanua, tu i le lima, tu i le tula. Tu i le tula. E vaaia loa le sega ua feleleai, ia ona gagana loa lea o tagata Manua, ua peia le mauga o Tungua. O lona uiga, ua malaga le malaga asiasi i ona taualuga a Tuimanua, i ona atufaalega o le faletolu ma le fale luanuu. O le mafuaaga lena o le upu o le peia mauga o Tungua, aua e ese auala, e le o ni, e ese ala e ui ai Tuimanua, e le o ni ala savali lea e ui e matou. E ese foi ala, o le auala e ui ai Tuimanua e faaigoa ua mamalu le aso. A oo la ina afio ae Tuimanua i lana malelega po o lana asiasiga, ia o le gagana lena, ua afio Tuimanua, mamalu le aso, aua o la ua afio Tuimanua e asiasi ona atugaluga i laia vaitau. Manaia. Faafetai tele aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia pei o nai upu, tai pei la o le upu lea o le ua e le o se ua mai Manua. O le a sau faaopoopoga i le tala lea? E tele lava ia tala e pisaina ai le upu lea o le se ua mai Manua. Lea ua ta fai atu, e le faia e Manua ni ua. O le Atua tusa o le sau, o le sau, o le se ua mai Manua. O le upu sao lava, o le u'a, o le u'a na afua mai Manua. O le u'a lena lea na fai ai le lavalava o Samoa, lea e olo e tina ma sasa, ae le o se ua. O le ua ia o le mea faale-Atua. O le ua o le mea e foai mai e le Atua. O le timu ma le tō i le laufanua. A o le upu a Manua ia, o le u'a. Ae sese la le faaupuga lea o le ua, ioe, o le ua mai Manua. A. Leaga foi, ua pei lava o le tala foi lea, olo i papelu. A fai mai e avatu samala ae avatu le lipoti. Ia e faapena foi la le faafofoga a tagata, o le ua, a, ua le manino le tala o le u'a. A o le u'a lava ia, o le laau na tupu mai Manua. Tai. Se i e toe faamanino te isi ona o le ta taimi a Tulau, le toe tui manua mulimuli lava lena maea ai le... O le tui manua lea sa faapea le tala sai malua? E faafetai mo le fesili. Ia, talu ai i laia vaitaimi ta te le i soifua ma ola. A o le tala faa-Manua latou, Tuimanua Elisala. Elisala, ia. Atonu e sao i lau faitau atu. Aua e silasila tatou Samoa faafofoga i le pese a Salelologa, o i ina e faamatala atoa mai ai. Aua a faalogologo la i le pese a Salelologa, o lona uiga e lata mai. E lata mai tausaga ma malua na amata ai malua. Ia atonu na asiasi ai Tuimanua i laia vaitau a o tuufaatasi le talalelei. Le se fa... Ia, saunoa, saunoa. I le talalelei ina ua talaleleiina ia Upolu ma Savaii ma Manua. Tutuila. Ma Tutuila. Atonu o le vaitau foi na asiasi ai pei lava o tala masani ia Malietoa ma le Tuimanua ma laua feiloaiga i luga o vasa. Atonu laia vaitau na i ai se agaga faapea. Pei lava ona ou taua, a outou malamalama lava i le pese a Salelologa, na e aumai ai uma ai lava tala. O lo o i ai foi ma le afafine o Tuimanua, Sulimoni lea o Tuimanua, o Makerita le igoa o le teine. Ia, masalo ia te au lava ma ou nofo mafaufau, ana faapea e liko se aso fanau o le teine ia Tuimanua, ia ou te talitonu e leai se isi Tuimanua. O le Tuimanua lena. Aua o aso nei ua tatou o lava i le pailo, ua alu le teine faaali ma faailoa o ia o le Sulumoni. Ia e leai lava se isi e alo ai pe a i lenei vaitau ma le olaga, ua tatou o i le pailo. I le, o le a se mafuaaga tonu lava ua manatu ai Manua o le a le toe i ai se tui, se tupu, se Tuimanua? Faafetai Tuilaepa. E ui lava ina faigata le fesili, Ia. Aua o matou lava i si o matou motu, e tuu taliga ona tala, e leai ni tala tusitusia, sa tuu taliga. Pau lou lagona sa ou lagona foi ma ou malamalama mai ai i ou fai matua, ina ua sala le Tuimanua. O le Tuimanua e leai sona faletua. Pei ona ou taua i sau faamatalaga ua sola, lea na maua ai ia Tuimanua, lona afine lea o Makerita. Ia, le upu e to ia te au Manua, ia, e lelei lava lou faailoa, aua ou te talitonu ua i fale uma le faamatalaga, ua atua foi Manua, matua le talalelei, ua tatou le ifo i tupua. Ae sa tatou sapi mai ai i o tatou faimatua, lea na mu eleele ai le tamaitai sa avatu e Malietoa, ina ua iloa e Malietoa e fia faitoalua Tuimanua, lea na mu eleele ai le fafine i le laueleele i Manua e igoa o Sua Tiama, o lo o i ai e oo mai i le aso, o lo o tu le fale la a i ai lava se isi e fia maimoa i ai, o lo o i ai le fale ua mu uma, o lo o e oo mai i le aso, o le fale e fai le namu, e le o se isi ma, o le namu. E oo mai i le aso, o lo o i ai le fale lena na mu lefulefu ai le afafine o Pau lea sa avatu e Malietoa, Pau Young, lea na fai ma toalua o le Tuimanua, lea na mu lefulefu le fafine ae ola le tamaitai. Le mafuaaga tonu lena ia te au lava ia, na o au, pei lava o tapu a le motu ina ua sala le Tuimanua. Faafetai. Manino ia vaega o le atu Samoa, aemaise lo tatou motu i Manuatele, lau faafofoga Samoa. E i ai le faafesili lea e aumai i i faamolemole. E na o si fesili faamolemole, po o fea e matafanua i ai Manua, a o fea e siufanua i ai i ona afioaga na e tolu? Ia, manatu e te silafia le fesili faamolemole, Tula. E matafanua i Malaetele. Malaetele. Ae siufanua i Saua, Saua. Saua. E afua mai Saua, le i ai le upu lena. La lea la. Ia, manino le fesili Korinito? Ioe, o nai avanoa lelei nei, e seasea maua avanoa e moi tatou te masani i upu a le atunuu. O ou paia Samoa e afua mai le Matasaua, e afua mai le tai samasama seia paia agalega, seia paia le lualoto e tauilo i ai Malo. Ia lea la e tele ina tatou talanoa i Falealupo. Lea la faatoa maua se taimi e tatou te talanoa ai, ioe, i le Matasaua. Tele o taimi e feiloai ai le toeaina o si o matou nuu o le Malietoa ma le Tuimanua. E le i i ai lava se feiloaiga ua faia i luga o le eleele, pe sao au pe leai. E pei o le tele lava o feiloaiga a le Malietoa ma lana uo le Tuimanua e faia i luga o le vasa. E i ai ni mafuaaga o ia? E moni lava le fofoga Tuilaepa. Silasila foi Samoa, e le manao Tuimanua e tu laueleele Malietoa i lona laufanua. E ese foi ona uiga. Ou te talitonu, a lea ua faaalia i nei aso, atonu o se mafuaaga tonu lena, aua e tele lava feiloaiga e feiloai i le vasa. E pei lava ona ou taua i se taimi ua sola, le fale Asao, fai le vaa i Asao, le vaa faigamalaga a Tuimanua. Ou te matau i lou au matai mai ma lou iloa i totonu o tala faamanua. E tasi lava le vaitaimi na feiloai ai Malietoa ma Tuimanua, ona o le la faiva o matematega. E fai tupua ae mate e isi pei na o atu i Upolu, aua o Malietoa na amata le faiva lea, le taaloga o matematega. Ua Namulau'ulu ma Tuilagi, o tulafale ia a Malietoa na amata mai le Malietoa. Safotulafai. E iloa uma lava e Manua. Namulau'ulu ma Tuilagi. Fai le faiva o matematega o Namulau'ulu ma Tuilagi faaee mai puaa. Ua fesili mai ia Taulealea ma Lepolo, po o a puaa ia e ee mai, po o le a le lanu, a o se puaa poa po o se puaa fafine. Ia, mate uma, maua uma lava e Lepolo ma Taulealea. Ua o tata mai le fifie, ua pao mai na o le fia e le vaai ai mata. O taaloga lea o matematega. Pao le fifie, ua fesiligia o le a le igoa o le laau, o le a le igoa o le fifie lea ua tata mai i le to'i. Ia manatua lelei e tatou o la ia aso e leai ni to'i ua mea. Mo to'i maa. Ia e pao mai lava ma tau atu e sao. Ia, toe o le aualii, Namulau'ulu ma Tuilagi, ua faafee mai ia moa. Ia, ma fesili mai, o le a le lanu o le moa, o le a le ituaiga moa, aua e silafia e tatou atunuu, e i ai ituaiga, e i ai moa e tau o saa, e i ai moa e tau o fulusaveu, e i ai toatele foi ia ma... Ia, e le i se a tala te tali e Tuimanua ma Lepolo ma Taulealea. Ina ua uma loa lava le faiva o matematega a Malietoa, e faapea la ona fai se tuugatala a Malietoa ma Tuimanua, o le a omai e asiasi mai i Manua, fai se la feiloaiga. Faapea loa Tuimanua, ua lelei. Faapea loa Malietoa, Tuimanua, se i e fesili lava i au tulafale po o le a se tupua, ae se i matou matea atua e Tuilagi ma Namulauulu, ia matou o atu ua maua se tali. Faapea loa le Tuimanua, ua lelei Malietoa. Taulelea, o le a se fesili ma se tupua o lea i luma o le tatou feiloaiga i Manua. Faapea le tali a Taulelea, ua lelei Malietoa. Afai o latou afio atu ma tala atu ao i Manua, maua se tatou feiloaiga, ia outou o atu ma se tula o le manu a le Tuimanua. Tula o le manu a le Tuimanua. Na o loa lea o Taulelea ma le Polo ma le Tuimanua, toe taliu le faigamalaga. Ua oo loa i le vaitaimi ua malaga ai le Malietoa i Manua, ua fai si ofo o le Malietoa, o le laueleele o le a fai ai le latou feiloaiga, ae paga lea, e le o se au laueleele. E lausilafia uma e tatou o le papa o Toma. O le papa lea, na o le papa lava e leai se palapala, e leai se laau, e leai se mea. Papa. O le papa. O le papa o Toma. O taunuu loa le malaga a Malietoa, o le papa o Toma o lo o tu i le isi itu o le faletolu, me tau o le laueleele igoa o le Avagia, le va o le Avagia ma le nuu o Amouli, le nuu lena o Siufaga, se tasi pitonuu o Tau o lo o i ai le papa lea. O atu loa Malietoa, o atu feiloai ma Tuimanua i luga o le papa o Toma. E i ai alagaupu a tulafale ma le au tootoouli sa maua mai ai i le feiloaiga lea. Vaavaai atu Namulauulu ma Tuilagi, e leai se mea e maua ai se meaai, e leai se mea e fai ai se alii taeao ma se feiloaiga. Ae na o le fale e tu i luga o le ea ona pou. Ia mautinoa foi e tatou ua Tuimanua i ai lona mana e ofo ai ia Malietoa ma ana tulafale. O le fale, faleoo, o le fale laupolapola e tu i luga o le ea. Ina ua faofale loa le malaga a Malietoa ma Tuilagi ma Namulauulu, faapea loa le tala a Namulauulu, Taulelea, a o fea se tatou alii taeao i le tatou feiloaiga pei ona tatou masani ai? Faapea loa le tala a Taulelea, Namulauulu, aua te taua le pola e motu i tua. Tasi lena alagaupu. O lona uiga, aua te matau mea e te le i vaai ai. A ia e matau mea ua e vaai i ai. O le uiga moni lena. Aua te taua le pola na ua e vaai atu e leai se tanoaava, e leai se alofi. Pei ona ou taua, Tuimanua e mana. Toe fesili Namulauulu, a o fea se tatou taumafataga pei ona outou malaga atu? Tali aloaia lau Afioga i le Tuimanua ma ou sa i taumafataga. Ia o le tali a Taulelea ia Naumulaulu. Ia ta le pola. Ta le pola. Ona e iloa lea. E ta loa e Naumulaulu le pola, ae pau ifo le laupolapola ma meaai uma ua uma ona laulauina, meaai eseese. Ua taatia mai le laupolapola e u lona filiga i le itu i fafo o le Malietoa. O le ala foi lea a sii le laulau a le tamalii, e le mafai ona e ua ai se filiga, e ua ai le lapalapa, aua e i ai foi lona mafuaaga. Uma loa le taumafataga, faapea loa Meataulelea, ia Malietoa, ia ua uma le tatou meatauai, ae o le a tatou oo atu i le faiva o matematega. Ia, po ua outou omai ma le tali o le tupua a le Tumanua. E manao Tumanua i se tula o lana manu. Ia ae pati taoto le aualii o Taulelea, oi o Naumulaulu ma Tuilagi. O lea ua matou omai, o lo o iloa i le alia. I le avaava lena, le avaava o Toma. O loa aumai. O atu aumai, masalo e silafia e tatou mai Samoa i Sisifo, aua na o outou e ola ai le laau lea o le lausalako. O le laau o le lausalako. Vaavaai atu Taulelea i le sii mai o ato, o le lausalako. Faapea loa le tala a Taulelea, Malietoa, e leai ni povi, e leai ni solofanua, leai ni asini, leai ni mamoe i Manua. E oo mai le aso, e leai ni manu laia. O fea a ave ai laia laau e ai ai, e leai ni manu i inei. Ia pe ua meia ia Namulauulu ma Tuilagi, ua mumulu i lalo ato. E oo mai le aso, o lo o pupea ato na e lua i le avaava o Toma, a o le sami na e ola ai. A i ai lava se isi e fia talitonu i le faamatalaga a Tulau, o le tala a aao i Manua. E lauiloa uma o lo o ola ai le lausalako i luga o le sami, e le ola se palapala. I le taimi nei? E oo mai lava i le aso. A oo la ina alu atu sua le tai, ia e te vaai atu lava pei o se gata foi lele e gaio i luga le vao, aua pei o pei se mutia motumotu foi lele, e mamotumotu, aua ua ta oo foi i ai. Tai. Aua o le nuu lena ia matou i Manua, ou te le iloa lava se tala e fai, e iloa uma lava e Manua le laueleele lea, e taugā poi le i'a, le i'a o figota. E le tau pole oe pe faga pe a, le lalata o i'a. Lea la na ala ai ona matou malamalama i le lausalako o lo o ola i ina i le avaava o Toma. Se tasi muagagana a le atunuu ia matou i Manua, faapea le fetalaiga, e gaoa Vailoloa, ae ou te mapu lava i le papa o Toma. Upu faatulafale na e faatatau se feiloaiga, se alii taeao, po o se fonotaga foi a se nuu po o se ekalesia. Le a le tala, toe e gaoa ia. E gaoa vai loloa, ae ou te mapu i le papa o Toma. Leaga o vai loloa, o le laueleele tonu na e soo ma le papa o Toma. E le soo palapala le, e laalaa oe i luga o maa. E osooso oe, faatoa e oo ai loa i le papa o Toma. Lea la e te oo atu i le papa o Toma pei ua faigofie ona e savali. E mafua ai le alagaupu lena, e gaoa vai loloa ae ou te mapu. Tai pei foi o le tala foi lea i Savaii. Ia, atonu e talafeagai ma le tala lena i Savaii, ae tasi lena muagagana e aoga mo fonofono. Tai le vaega lea tulau, e lelei pea ona manino le tatou au faafogafoga. Pei ona ou fai atu, tele taimi tatou te faalogologo ai i totonu o le polokalame o le siufofoga o le taeao fou i tala mai le Malo ia Samoa i Sisifo. Lea faatoa maua se avanoa e faafogafoga ai foi tatou i tala faamanua. O le mea lea, se lelei lava le tatou faalogologo uma i itu e lua. E leai se mea e leaga ai, o Samoa lava ia o Samoa, ae lelei lo tatou manino lelei, ia ma tatou faalogologo ma le manino. O a foi ni faleaoga mai lea vaega o le atunuu, ioe, o mea taua ia, a o le faamasinoga lava ia, o le mea a le tagata lava ia. A o maua avanoa ma i latou na ola ma fananau mai totonu o le laueleele, se o avanoa lelei ia. E pei ona ou fai atu, o faleaoga mea uma. Ia, se i faaauau le vaega ona agai atu lea i ai lau fesili mulimuli lea e fia fai atu i le vaega lea faamolemole. Tulau. Io. E i ai lau fesili i le mavaega foi lele a le Malietoa ma le Tuimanua i luga o le vasa. Lea na taumavae ai o se faiga uo matautia e tusa o le faitau ma tusi foi o lo o. Se i fai lava la sau tala i se mau faamanua i le feiloaiga lea a le Malietoa ma o le a foi le Malietoa ona faatonu lea e le Tuimanua lana tautua, ia po o le alii o Polo, e agai i le tai, e agai i le palapalaloa, e agai e aumai mea uma ia mo le la taumavaega lea. Se i fai ia sau mau faamanua i le vaega lea o le feiloaiga ma le taumavaega lea ma le faaaloalo. Faafetai Tuilaepa ma le faafesili. Ina ua iloa e Tuimanua ma Malietoa sa la feiloaiga mulimuli lea. Ia paia na ou taua o Tuimanua e mamana. Ina ua ataata le talalelei, pei ua iloa e Tuimanua ua lata mai le Malo o le Atua. Na fai ai upu taumavae ia. Malietoa o le a e alu ma lou tupalapala. Silasila foi tatou le au faafofoga, o Malietoa e leai sana ulumanua. O Malietoa e leai sana talo. Ae i ai le talo manua, e i ai le talo Fiti, E i ai le talo e Niue. I ai le talo Niue. O talo uma ia e afua mai Manua. Le tupalapala la lea na ave i ai e Tuimanua, ua iloa o le a taunuu mai le talalelei e tautua ai le finagalo o le Atua e tausi ai le aufaigaluega. Pei lava ona ou taua, e ite Tuimanua. Faapea loa le upu a Tuimanua, sau laia ina alu ma ou palapala, tu palapala ia. E tali le lagi i so ta Malo. A oo ina taunuu le talalelei ia te oe, manatua muli o aiga, le upu lea a Tuimanua. Manatua mai le muli o aiga. Ae a oo foi ina taunuu mai ia te au le talalelei, na ou manatua foi lea le muli o aiga ma lau tapuaiga. Ae paga, e faanoanoa Manua. Aua o le mea moni lava, o le talalelei na taunuu i Manua. E i ai ona faamaonia, faamaoniga. Na taunuu i Saua, i Maefu ma le Tanoaava, le uluai Tanoaava na na fai i Saua o Maefu. Na i ina foi sa ola ai le uluai ava e tausi e Telemu ma Teleai, le ava lena. Taunuu loa i Saua, omai tagata Saua, logo mai ia Tunuua, e i ai le vaa o lo o paulia i Saua. Loa loa i Tumanua, o le talalelei. Ia na aso e fou foi i vaai a tagata Manua, se vaa faapea ma ni tagata papae. Ua laga loa i ai ia tagata Manua, po o le a le mea o le a fai ai, pe o e fia iloa po o le a le mea. Ia, ae nofo ia tagata ia o le talalelei ma tafaga i luga i le lagi ia fana. Ia toe foi mai loa tagata ua le oo i tai i le vaa ua fefefe. Oo mai loa fai atu Tunuua, na matou o i tai i le vaa, ae papa i le lagi. Ia, maua ai le upu o le papalagi. Leaga o la e tafaga ia faga i le lagi, faafefefe ia latou. Alu atu loa Tuimanua, e tasi lava le tagata la e sau ai e taumalamalama i le gagana Samoa, o Faauea, o le misionare mai Fiti. Talanoa loa ia Tuimanua ma Faauea, faapea loa ia Tuimanua, ua e vaai atu i le fetu taialavaa lea o lo o tu mai le itu i sae. Ia e folo ma e tautali, o lo o faatali mai ia Malietoa ma lou talalelei. Masalo a malamalama tatou Samoa, a oo i le afiafi o le a oso le masina vaaia, na e vaai lea i le fetu tele lena e tu mai le itu. O le masina vaaia i le isi itu, a o le fetu e oso i le afiafi po o le 5, tu mai luga, le fetu pupula lena. O le fetu lena e tau o le fetu taialavaa. Faapea loa le tala a Tunuua, mulimuli le fetu lena. Na mulimuli loa le vaa ma le faaupuga a Tunuua, a e iloa mai lou niu, o i ina e lafo ai le taula o le vaa ma taunuu ai le talalelei. Faauta la tatou le au faafofoga, le igoa lena o le talalelei, o Mataniu Feagai ma le Ata. O le mata o le niu, le la e oso mai Saua, a o le niu ae moe lena Tuimanua. O le niu e faasala ai ia tagata Manua. E ae ai tagata i luga, e matelaina ai lava, e le mafai ona sau i lalo. E talatala uma le tino o le niu pe a ae ai le tagata. E uma ai lava lona soifua ma lona ola. Le niu la lena, lea e fai ai Tuimanua. A iloa mai le ata o le niu, o i ina e pau ai. O le alamaua lea o le igoa o le talalelei, Mataniu Feagai ma le Ata. Aua a tuu le fesili faaletagata, e leai se laueleele e igoa ia Savaii, e igoa o le Mataniu. A o le uiga lena o le talalelei, i le fetu taialavaa lea na momoli i ai le vaa, tusa ai o tuutuuga a Tuimanua ma le Malietoa, manatua o muli o aiga. O le mafuaaga tonu lena. Faafetai, faafetai tele Tulau, matagofie le ta faasoa. Faafetai foi i le faafogafoga ma le faalogologo. A o le uiga lea o le taua o mea o avanoa faafesoaai. Ioe. E tele lava tala e te silafia foi Itulau, o le va fealoai ma le nofo lelei o tatou, na o lou faalogologo lava ma le manino. Tatou te manino foi i tala eseese, ioe, o tala faa-Manua, o tala faa-Savaii, a o le mea taua e tasi, ia maua se faleaoga mo tatou uma. O le ta nonofo i le ta va lelei, e le aiaina e le tasi le tasi. Aua a oo nei ina ta saili po o ai e sao o ai e sese, e ao lava le po nei, a o le faleaoga lea mo tatou uma o lo o faafogafoga mai. E manaia foi le tala ua faamatalaina e le uso ia Tulau, ia mo le vaaiga foi i le isi itu o le tupe. E pei lava ona fai atu, ia o Samoa lava ia, ia e faapena lana vaai i ana tala ma ona pine faamau. Ioe, o pine ia pei e afua ai ia ona laugatasia i tatou. Ae o le agaga maualuga, o le mea taua lea na ou fia maua ai ia le uso ia Tulau, e aumai foi lana ia foi vaai ma le vaai faa-Manua, avatu lau vaai faa-Savaii, tuufaatasi, o le a se mea lelei mo tatou? O le mea sili lena ona taua. A o lo tatou nonofo ai ma fevaevaeai ma fai mai o ai e sao o ai e sese, tutusa uma lava ma le tatou vaai i le Tusi Paia. Ioe, e faamatala e le tagata lana ia foi vaai i le Tusi Paia e eseese uma lava. A o le mea o le faleaoga o tatou i le natura aoao mai e le Atua ia i tatou, tatou talia mea uma i le a? I le maulalo. E le o le maualuga, a o mau. Faafetai tele i lau fetalaiga i le Tootoo. Manaia le ta mataupu i lenei afiafi, ia i le faasoa foi, ia mo le vaavaai a le tatou atunuu i le taua tele. Ia manatua foi, le tele lava, o le toatele lava i le vaai i le tulaga lea, o Sapapalii na taunuu i ai le talalelei. Ia o lea foi la ua outou faalogologo i le tala faa-Manua, na ui atu i Manua, faasino e le Tuimanua agai i Savaii i lana uo o Malietoa, ia e taumafai lava e faafesootai uma nei mea. A o tala foi a matou i Savaii, e finau mai foi Tuilagi latou ia mai i le itu, o le itu o matou, o latou na muamua tau i ai le savali o le filemu faatoa agai atu ai i le mataniu feagai ma le ata. E faitau afe ma afe, ioe, a o pine faamau, o le uiga lea o le tatou talanoa i lenei afiafi. Tou faafogafoga, Tulau faamatala lana vaai ma le mea na soifua ae ai ma ola ae ai i le tala faa-Manua. E le faalavelave au, manino au i lau tala faa-Savaii, a ia omai tatou te tuufaatasi, o le a se mea sili ona matagofie mo Samoa. Ioe, matagofie, o lau faalogo, faatoa ou faalogo foi lea i le tele e ala ai ona ou fesili i le uso ia Tulau, ia, ou te le finauina, a o lau faafetai, maua avanoa ou te faalogologo ai i le latou foi vaaiga. Se Tulau, se i e faamanino lava le mea lea, leaga o lea ou te iloa e leai se tulafale ia tatou i Manua. A o lea pei e taua i se isi au vaega, ona o le vaai foi i lou suafa, Tulau. E afua uma, e aofia uma i le suafa tootoo, o le sao lea? Faafetai Tuilaepa. O le tulafale e leai se upu faapena i Manua. Manaia, faafetai. Manatua outou le faalagiga o le faaao o le auvaa o tootoo. Auvaa tootoo. O le saoga tonu lena. O le tulau la ia i totonu o le auvaa lea. Faafetai. Polo. O le polo faasoa o tootoo uma lava Ia, ae pei o le afuaga foi lele i le mea lea na ou fia maua ai lau vaai i le mavaega lea a le Malietoa ma i luga o le vasa na faatonu ai e Tuimanua lana tulafale o Polo e alu la e aumai mea ia e osi ai le la toe taimi lea. O lea lava alii Tuilaepa. Ona uma loa lea o le faafetai mulimuli a le Malietoa, ona faapea atu loa lea o le Malietoa ia Tuimanua, faafetai tele i lau tautua, o le a faaigoa le tama lea ia Polo Faasoa. O le suafa o le Polo Faasoa, o lona tiute lena ia Tuimanua. Silasila foi ma iloa e lau susuga Tuilaepa, o ia outou i Upolu ma o le Salelesi. o e faaleoa ia mea tausami, a o Tutuila o le moa, e kokoe le moa, e faaleoa mea tausami a tama matua. Lea la na faapea le Tuimanua ia Polo, alu e pue mai le moa. O le polo faasoa lena, o lana matafaioi la ia. E na te faasoasoa le polo, le uiga o le polo, o mea foi e. O le taulealea la i totonu o Manua, o le a le... Ia, pei lava ona ou taua atu i se taimi ua sola, e ese lava le taulealea ia, ese le tootoo. Okay. O le taulealea e pei se atalii faia feau. O le tautua lava lea. A o tootoo, o le aufaiupu. O le aufaiupu la. O le aufaiupu. O po o tulafale ia i Samoa i Sisifo. Lea la. Matagofie tele. Ia, ua ou manatu, e i ai se vaega mulimuli a o e fia saunoa i ai Itulau i le vaega lea o le ta faasoa a o faalogologo ia lo tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi? Faafetai Tuilaepa. Masalo e silafia uma e Upolu ma Savaii i le suafa lea o Namulauulu ma Tuilagi, e le i leva ona toe aumai i luga. Ou te manatuaina le tagata na aumaia le suafa, toe faaola le suafa lea, o Fauono, lea na igoa ai ia Namulauulu. O ia la sa i Manua sa fausia faleaoga i le 1966, le konekarate a Mamona. O ia lena sa pule. O ia lea na mautinoa loa le tala, aua e pei lava ona ou taua i se taimi i faiva o matematega, na i ai na toatamai ai a Malietoa. Lea na foi mai Malietoa, ua leai Namulauulu, leai Tuilagi. Fesili loa Upolu ma Savaii po o fea o i ai. O le tali a Malietoa, e tuna mau lilo. Ia pau lea o le tala a Malietoa na fai i Upolu ma Savaii, o lo o tugamau lilo. E le iloa po o maliliu i sami po o le a le tali. Lea na nofo ai loa Malietoa ma aumai fata maulolo o tuagane o le faletua o Malietoa. Lea lava na tupu i vaitaimi na maliu ai Malietoa, masalo tatou silafia tala na a o tuumalo le Malietoa. Ou te manatua se fofoga o Vaifale sa finau ai i le mea lea. Toeitiiti lava gagana ai Vaifale i le aso. Ou te manatuaina lava. Malo, manaia. Faafetai, manaia le ta faasoa i lenei ituaso, ona o le ta taimi o lea ua ou vaai atu ua 29 itula talu ona ta amata. Ia ua ou manatu, ia faauma maia le ta tautua, ia ona agai ai lea i le vaega faaiuiu o lau tautua i lenei afiafi. Ia faafetai Tuilaepa, ae le i uma lau faamatalaga, ia, po o ai lava se isi e fia malamalama i le mea o lo o i ai Tuilagi ma Namulauulu, o le fanua o au o lo o taoto ai mai le aso. Le fanua e igoa ia Siutu i le laueleele o Faleasao. A fia iloa ma mautinoa, e lelei lava le ta o i Manua se i e vaai ai i le mea o lo o taoto ai. E oo mai lava i le aso, e talalasi foi. Ae lelei lava lou fai mai tao, ona e mautinoa lea i le tala. Ou te musu e avatu se tala, ae lelei lava o le ta o i Manua ua faamatala atu ia te oe, leaga o lo o i totonu o lou fanua o lo o tausi au. Tapu laia o lo o tausi foi au. Tasi lava le laau e ola ai, e le maua i Manua. A ou faalogo o laau lelei lava ia i Upolu, o le laau e igoa o le lala. O le lala. E le tupu tele i luga, a o le laau lena na fai ai ia le sa o Malietoa, o le laau e ualoa toe malo. Pau lava lena o le laau la e ola ai i le laueleele lea, e pine faamau laia o le mea o lo o taoto ai ia Tuilagi ma Namulau'ulu. E pei ona ou taua i se taimi ua sola, na oo i ai Fauono, o le tagata la ea e igoa ia Fauono. Namulau'ulu. Namulau'ulu la ua Namulau'ulu. Na tuai oo lea i ai, sau loa alu faamau le igoa. Masalo e le i leva e le atoa se 10 ma tupu tausaga, toe faaea mai le, leaga o la ua malamalama ia i talaaga o le suafa. Aua e talitonu foi e fai foi si feu pe ana faapea ua malamalama tagata i le igoa. Leaga e le o se igoa laitiiti, o le igoa tele. Faafetai. Ou te manatu o le a i ai se taimi, ou te iloa ta te oo i Manua, o le a ta o ta te tafafao i ai i se taimi, a le o le faaiuga o lenei tausaga po o le amataga o le tausaga fou. A o le mea sili ona taua, o lo o faafogafoga le tatou atunuu i le mau faamanua foi ia i afuaga i le tele o mea. Ae lelei lava ona o tatou malamalama i itu uma o le tupe, ia i lau faafofogaaga Samoa. Aua ne i faitau ne i faumalo se tasi i ni ona manatu ma ni lagona i la outou faafogafoga mai ma outou faapea mai e a ma a, ae lelei lava na ona tatou faalogo ia ma faitau ane le tagata ia, ia mo le silafia o Samoa lava ia, e i ai ona pine faamau. Ioe, mo le silafia, ia e tatou te molimauina ai, e le se Samoa o ananafi, Samoa ua leva. Ioe, ua faitau tausaga foi, ou te le iloa po o le tilamo po o le ti'a. Ioe, ae ou te talitonu foi, o Samoa lava mai le tilamo, tausaga lumanai le Mesia. Ioe, o lona uiga, e le se taimi puupuu ia na faia ai, ia na tapena ai Samoa mai anamua. E momoli atu le agaga faafetai tele i le Malo o le siufofoga o le taeao fou, uo ma paaga, ia le fetalaiga i le tootoo ia Tulau Seruka Tiliai. Toe maua foi se isi avanoa i se taimi o muamua, toe faaauau le ma talanoa. Ioe, a o le mea taua Samoa, faleaoga mea uma. Ioe, tatou te tilotilo i ai i outou fofoga faale-mafaufau, faaleagaga, tatou te fetuunai faleaoga. Leai se tasi o i tatou i le lalolagi lenei e maua i ai se atoatoa o le soifuaga. Aua ne i e faumalo mai i tatou faaupuga e fai mai luga i i, ae lelei lo tatou tilotilo ma le totoa, e taua lou silafia ma lou iloa le malamalama i le tufa foi a le tatou Malo ma se paaga o lenei afiafi. Faafetai i le Atua o ia avanoa ua maua, ia faasoifua maia, a seu i uta le ta vaa i lenei afiafi, ia faatofa maia i le faafofogaaga a le tatou atunuu, tatou feiloai foi i se taimi o muamua. Faafetai lava le Fofoga Tuilaepa. Ia na ua uma atu se fale talatala foi i nei afiafi i lou nofonofo atu ma le polokalame. E pei ona ou taua, a i ai lava se tagata e masalosalo, O ia, ia. Sau e ma te o, o lo o ia te au foi i le vae o moso, pei ona lau silafia. O lo o ia te au foi le pa vaovasa, pa le soo. O lo o ia te au foi le paepaevalu o le Tumanua. O lo o ia te au. O mea uma ia o lo o tausia e au. A fia masalosalo i ai se isi, ia o le upu a si toeaina foi lele, talitonu lava Toma ua vaai, ua tago i ai. Ia, e lelei lava le mao e maua ai foi isi mea fou ma se ola fou ma nisi foi alagaupu, aua e tele upu e maua mai ai pe a e fia malamalama i ia tulaga. O le a ta faitau i le ola, Tulau, ou te naunautai foi ia maua le soifua ma le ola. Ta te o. Ia. Se i, leaga ou te le i oo lava i ou laufanua. Ona ta o ai foi lea i Savaii. Pau le mea ia maua le soifua ma le ola. Ta te tafafao ia ma tatou foi mai le atu nei ua faasino i ai lau fetalaiga. Ia, Samoa ma lau faafofogaaga i lenei afiafi e tusa ai le polokalama Tofa ia Tuilaepa. Lea ua moe nei i manu le ata. Ua moe foi i Fugalaafasa aua le alofa ma le agalelei o le Atua i o tatou soifua tagata. Faafetai foi ua maua se avanoa tatou feiloai ai. Le faiga lea o le tatou olaga Samoa, e tatou vailiili ai, e maua ai le mautinoa, maua ai le iloa. Ia, lena se agaga ua avatu. Afai foi e ese se tala ua faaopapa foi i lau faafofogaaga, leai e ola lava le Samoa ma lona faasinomaga. O le ala foi lea na ou mautala ma ou tele faamatalaga, leaga o mea a au, e le o se mea a se isi. O la e tausi i le vaatele ia te au. O le ala ua faamaualuga foi lea, e oo foi lava i le matou motu. Ou te faamaualuga, leaga o au o le fofoga o Aso Au. Ia ia manuia le faasausauga ma le tatou faafofoga foi i lenei afiafi. Ia ia tu Ieova i le tatou va. Faafetai. Faafetai. Ma le malo le soifua. Ka koe feiloai i se taimi o muamua, o le a logo atu mo le faafofoga a le atunuu, e mau eseese Samoa. Ae faafetai i lau fetalaiga, ia ua faafofoga foi Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, lea ua maua le avanoa tatou te toe feiloai i se taimi o muamua, ia ma le fetalaiga ia Tootoo, ia e lelei lava le tatou faasoa i vaega uma ia, aua ne i e faumalo. Aua lava ne i e faumalo Samoa i lau faafofoga, na ona tatou faalogologo, ia ae faasoa mai le Atua i ana meaalofa ia te oe le tagata Samoa. Usi mai lau faafofoga, vaea tatou foi se pese. It is only a memory. It is just another dream to me, but it will live until we meet again, like a melody sang in the rain. Though it's years, it seems yesterday when we wandered down that lane in May. We made our vows beneath the summer sky. No one else, just you and I. Though you're gone, there's a fragrance that lives on through the years that recalls the veil of tears and the pain of exquisite ecstasy. Now by the sweet memory, I wonder if you ever think of me. Oh, with your heart is completely free. The sweetness of all you once meant to me will always be a sweet memory. Take the swing of the palms, moonlight filtering through the trees. A sweet little heart fanned with a tropical breeze, and you'll find you had just the part of myself. See island dream. Though it seems but a fantasy in which I play, in which I play a part. Yet it's so, so realistic. Somewhere is engraved in my heart. So someday I'll find a way back to tropic skies of blue, and the image of my heart will be a dream come true, and I find it's real. the tears and the pain of exquisite ecstasy. None but a sweet memory. I wonder if you ever think of me, or if your heart is completely as sweet as of all you once meant to me. Will always be a sweet memory. My South Sea Island dream. Siufoga matagofie o le susuga ia Maua, Maua Mila. Ia, Pimona, Sao Maua Mila, one of my best musician. O le au Millers pe o le auvaega uma ia e silafia i le mea musika. Latou ia na tausia le Tusitala Band i Samoa back in the days. Ioe, lea na tou faafogafoga mai i ai. O lau musika lea. I love this kind of music, you know. Tou faafogafoga mai Samoa, matagofie le ma faasoa ma le fetalaiga i le tootoo. Manatua, e faatauaina tele le tatou tautua le mea o le faleaoga. O le faleaoga e te aoga ai ma ou aoga ai. Leai se isi o tatou i le lalolagi nei e atoa ia te ia ni mea o le soifuaga ma le ola nei. Mea na ala ai ona ou tuleia le mataupu lea, o le a? E leai se taimi e iu ai oe mai le aoga. Pe te sau lava ma le doctor, pe te sau ma le PhD, pe te polofesa ma le a, ou te tau atu ia te oe, e le atoa ia te oe mea o le ola nei. Tatou te toe aooga uma i mea o le natura o mea na faia e le Atua. Ioe, le taua lena. A o maua se avanoa ma le fetalaiga ia i le tootoo o lenei afiafi, leva ona ou nanau i le mea lea. Aisea? O le tele o taimi o le tatou tautua i inei, tele foi o tautua mai Niu Sila ma Ausetalia, pau lava lea, na o tala lava mai ia tatou i le Malo Tutoatasi. A o se taimi, a o se paganoa, se i o tatou faalogologo i le vaai faamanua, e leai se eseesega o le mea lea ma le Tusi Paia lea tatou te lolotu ai i le taimi nei. E faitau eseese uma Ekalesia ma le latou vaai. E faitau ese foi oe, e te faitau foi i lau mataupu silisili ma le mataupu silisili a le isi. Ioe. Ae tasi lava le auga o le mea, e na o le Atua liutino tagata e ola ai le tagata kerisiano. Uma. Matua ese le faigofie. Ae falo loa le fasi falaoa, e falo loa le afaloloa a le tagata ma manatu o ia e atoa i ai mea. Uiga na o le tautua a le siufofoga o le taeao fou ua taua o le fasa le vale ae taunuu. Lea ua ou ofu atu i le ofu, lanu mumu, fai mai isi o le lanu o le toto o Keriso. Fai mai isi, ioe, a si ata vaega faaupufai lava na te no ta tatalo ai i le Atua, na te foai se vaega e laveai lo tatou atunuu. Si au uo lea, le tootoo lea, lea na ma talanoa atu nei, ioe, e ma te faasoa i mea ia. Hopefully e faleaoga foi si au uo ia te au, ou te faleaoga foi ia te ia. A o le faamoemoe lea le atunuu e, e te faumalo loa i le soifua ma le ola, ona tatou iloa e tatau ona tatou toe vaai i le Atua soifua ma le Iesu e talitonu i ai tatou. Po o se Iesu e faapena lana vaai, po o se Iesu na ona faalologo lava, po o se Iesu na ona faalologo lava ma vaavaai, a ia faapea ona o tatou faitau faatasi i ai. Ia o lena. E le mafai ona ou te fai atu nei i le tala lea ia te oe, e te matuai te i lava lau faalogo i le tala lea na faamatala e le toeaina. O fea o i ai Tuilagi ma Namulauulu? Ioe. O fea o i ai Tuilagi ma Namulauulu? E matuai te i lava lau faalogo. Lea foi la ua challenge au e le toeaina, e ma te o i lona fanua ma lona nuu Faleasao, o lena e tanumia ai tino Namulauulu. Ia lea ua fai atu, ta o. Se mea leaga le ta o, ta te o i se, pau le mea ta te tilotilo i ai, o le umi o le ola, na te ave taua i se taimi o le faaiuga o se taimi o le tausaga nei, ia ona ta o ai foi lea i Savaii. Ia ta te matamata ma ta vaavaai. Te iloa, ou te fiafia, ou te faauo i tagata e matutua mamao ia te au. Aisea? Sole o lou faleaoga. Ioe. E pei e faapena le uiga ma le olaga Samoa. A o le soifua ola faumalo o le tagata, ia ou te sosoa mamao ese lava ma le ituaiga mafaufauga lena. Mafaufauga na o lea e tupu mai le taimi lenei. Le atunuu e, o le lapelapea lea o le Samoa Tutoatasi i le taimi nei. Aisea? E fau malo na tagata. E manatu lava le tagata ia, ana leai au, without me, e leai se mea faapea e le tulai mai Samoa. Ua faalogologo nei lava i le le se o le a ou le oo i ai leaga ua galo i te au te ua faaletonu ai lau tautua o lau afio o lau faafofogaaga Samoa. Lau amata ia i le tala faavauvau ma le tala faanoanoa ua taia ai lau faafofogaaga ia aemaise i tatou uma i taitai o le Malo. O le mea ou te faanoanoa ai, ou te le amanaia. Ae o le article a le tagata na ou faitau ai, o le supporter a le a foi, a le HRPP. Ua na le vaavaai totoa ai i lona faaaogaina o lona avea o Tuilaepa ma atua ia te ia, ua atua ia Tuilaepa, ua tupua ia Tuilaepa, ua na upu vale ai i taitai o Ekalesia. Na amata mai lava i le taitai o le Ekalesia, Taitaifono o le EFKS, sosoo mai le maliu o le Aposetolo Viliamu, ua pei se tala faasolo lau faitau i le faitauga a le tagata lea. Ua upu vale i taitai o Ekalesia. Ua ia pulea, ua ia vaai ma le, ioe, e malamalama i le valaau a le Atua tagata nei. Ua na faitauina le valaau paia a le Atua. Ua tatou faitau, ua ala ona maliliu tagata, ona o le upu vale ia Tuilaepa. Ioe. Ua matuai ota faanoanoa i lota vaai atu i le interpretation, interpretation. Faafefea ona interpret e nei tagata le valaau paia a le Atua? Ae tou te silafia, e le eseese fai mai le upu a le Tusi, o lou maliu, o lou oti, o lou manuia lea. Ae tou te iloa le vaai a le feagaiga tuai ia Kaino. Fai mai lava le tala a le Atua i tagata, aua, aua, ne i pai se isi ia Kaino. Ou te faasala faafitu na fitu. O lona uiga, o le umi foi na ola o le tagata, e malepe i luga o le eleele. Ina ne i o tatou faitau eseese i mea ia, aua tatou te faitauina le valaau a le Atua. E pule le Atua i le soifua ma le ola. Tatou te feola i le lalolagi nei, ua iloa e le Atua lou taimi. Iloa e le Atua le taimi o au. Mea na ou te le fefe ai ou te talanoa i le taimi ou te oti ai. Aisea? God knows me and my time. Ioe. E iloa lelei lava e le Atua, e ola fua ia foi, ia Matealiga, ia le taitai o le Ekalesia Katoliko. Le taimi atoa na fai ai ma, ua iloa lelei lava e le Atua lona taimi. Faapena foi Viliamu. Iloa lelei lava e le Atua, e ola mai fua Viliamu ma avea ma aposetolo, manino lelei le Atua i lona taimi e valaau ai. E oo foi la ia te oe lea e te faifai mai. Ioe. E oo foi la ia te oe lea e te faifai i le aufaigaluega a le Atua. God knows your time exactly. Yes. Ae aua tatou te o faitau faapea. Tou te faifai fai mai ua maliliu taitai o Ekalesia ona o le tou tupua, ona o lo outou taitai. Ioe. Ona o le tagata o na e tou te ifo i ai ma fai ma outou tupua. O lea lava, mea lea ofo ai lou ofo mumu i le aso. Ioe. Ou te toe avatu pea lou lagolago malosi i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E le mafai, le mafai ona faatalale lau vaavaai ma lau tilotilo, ioe, i vaega ia o le olaga. O le aso ananafi na faamanatuina ai e le tatou atunuu le aso ua taua o le Anzac Day, ia po o le aso foi lele i latou nai le taua, na i latou na maumau le soifua ma le ola, e pei foi la o i ai le auauna lea na ma talanoa atu nei, tagata sa tautua i le Malo o Amerika i ana vaegaau. E faapena la le aso ananafi, lea na fai ai le sauniga umi i le taeao segisegi i le aso ananafi. Sa faapea foi ona saunoa ai le Tamaitai Palemia, ia e na te faamalosiau ia i latou, e le gata ia latou sa tautua i vaegaau a Niu Sila ma Ausetalia, tainane le lalolagi atoa. E faaigoa e le atunuu lenei o le a foi le holiday lea, Memorial, Memorial Day e feagai ma Amerika, o Memorial Day, right? E le o le Labour, o le Memorial Day. E faaigoa e Amerika o le Memorial Day holiday mo i latou na maliliu fitafita o le... Manatua foi o Amerika, o lona tutoatasi na saili le pulufana. Ioe. O le tutoatasi o Amerika na saili i le pulufana. O le Anzac Day la, ia e tau faaleiloga, a o le Memorial Day feagai ma fitafita o le Malo tele lenei, ia e faatatau toeitiiti lava la pei o le aso lea. A o lea ua ou faalogo atu ananafi, pe le iloa po o le Malo tuai po o le Malo fou nei, ua le o toe i ai se holiday. Niu Sila ma Ausetalia, na latou faailogaina, na latou faamanatuina, na fai ma aso malolo le Anzac Day. Samoa, lea la ua ou faalogo atu, ua leai se... Ioe. Se i ou faitau atua. Can that person has spiritual understanding? Ua amata ona aveese e le Atua o ana auauna ua uma ona fai le finagalo o le Atua na tuu mai ai i lenei lalolagi. O le lalolagi lenei tatou te i ai, it's like a market place. After we have done our shopping, we have to go home. Manaia, e sao lelei Rusia. Ioe, e faapena le a ua tele lava mafaufauga fafatu, ioe, e faaleaga ai le faigamalo o lo o tulai mai nei. E le gata la i lea, na ou matamata i le polokalame foi lea, ae leaga la e le i uma ia te au, ia le ulugalii foi lea i Australia ma Tuilaepa nei le taeao. It was live, but I left before the end of that program. Se na ou fia nofo lava but e taua ia te au lau tautua mo oe, na ala ai ona ou vave alu ese mai. Ae pei ua amata ona faamatala faapena e le alii o Tuilaepa ia si alii o Viliamu, Aposetolo, Apostle Viliamu. Pei ua faamatala mai i ona mafaufauga, a faamatala, ioe, i se upu latalata, e au le Atua ia te ia. Ioe, se pei o mea ia e tatau lava ona tatou vaavaai totoa i ai. O le aso nei la, pei o le latest news lea ua aumai, o tala pei o tala faamamai ma tala lelei o le Atoa o Samoa ma le feiloaiga a Tutuila ma Manua ma le Malo Tutoatasi, le galulue faatasi o le soifua maloloina, Ofisa o le Soifua, le gata i le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva, ae faapea pei ua maua se avanoa e galulue faatasi ai. A lea la ua aliae ai ma le vaega lea o le misela. Lea ua faailoa mai 31 tagata ua toe masalomia i le siama o le misela i le tatou motu i Tutuila, Manua, Amerika Samoa, pei o lea ua aliae ai le siama ma ua masalomia ai tagata e 31. 31 people lea ua masalomia i le siama o le misela. Ia manatua foi Samoa, ioe, ia manatua foi Samoa, fia foi tagata o le tatou atunuu lea na maliliu i le misela. 80 ma ona tupu, 87. 87, a o le tala faamama'i mai ia i latou na matauina mea ia, e silia ma le 100. E le i lipotia isi tagata, ae silia ma le 100 numera. O le faanoanoaga tele le mea lea. Se o le a tu mai ou luga, le tu mai ai ou mata le fai atu o le au tusitala i le fuainumera e tau atu ia Tuilaepa le fuainumera o i latou maliliu, ae pese Tuilaepa ma fai mai, winti winti e. A winti winti e le ua o le toatele tele le fuainumera. E fai, e lua lou fuainumera, tolu fuainumera tagata feoti. Toatele. It's a plural. It's a lot of people. E tasi ia uiga o Tuilaepa e pei no, no, no ta ino, ino sese'u ai ai. Ioe. O le fai atu i ai i le fuainumera o tagata e fai mai winti winti. A o tamaiti o alualu toto. Lea la ua toe aliae le siama lea. Lea la ua pepese ma faapea se i tatou vaavaai a mea se i feoti se toafia. O le leaga lea o le finauga o lo o fai nei. Pau lava lea o le mea o lea e matamata i ai le isi vaega lea. Ia tutupu ni mea, ia feoti se toafia, ia o atu ni faamai. E le o toe popole pe o ai e maliu o ai e oti. O le mea lea e taumafai, ia aumai ni au, ia aumai ni auga o la latou finauga. Ia feoti ma feoti ma feoti le motu o tagata se i faapea ai, ua ala ia, ua anti la ia. Tatou te fiu, tatou te fesi o mea ia, Samoa e le atunuu e. Tatou te olo i le natura, leai se isi o tatou e fia mama ai. Ioe. Leai ma se isi o tatou e fia mama ai. O le finau oti o Tuilaepa ma le finau oti o i latou ia, seiloga ou te vaai atu ua faaifo le uiga fia sili ma le faatoa ou malolo foi. Ae le mafai ona malolo le siufofoga o le taeao fou ma lana aemaise lava le polokalame lea. O le a? E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Aua tatou te fia mama. Ioe. I o tatou finau, o le, o, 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 o le maualuga o lou taofi, po o fea lava ma fea e fai i ai, ia aua, aua, aua lava ne i toe tulai mai Tuilaepa e fai ma taitai o le atunuu. As simple as that. Ioe. Aisea? E te iloa na palapalauvale mai le isi alii ia te au i le aso ma fai mai pe ma te tutusa. Se le ni faatusatusaga le mea a tatou e fai. E a la pe a ma le tutusa ma Tuilaepa? Ioe. Po o a mea e tele na e faia, tasi lava lau mea leaga e faia, lilo uma lava mea lelei na e faia. Ioe. O si ou uiga fia sili ma si ou uiga fia pule ma lou manatu o oe e pulea Samoa, lea lava e fai atu le tala, e te le toe pai i le avea o oe ma taitai o le atunuu. Ioe. Lea ua saati atu faamanuiaga tau tupe, Niu Sila, Ausetalia. Lea foi ua amata ona o atu Amerika. Ioe. Ae afua i le a le saati atu o manuia tau tupe? E afua i le a? E le o le faigamalo talu ai. Lea ua matamata atunuu tetele o le lalolagi, a, se lelei le faigamalo tulai mai nei i totogi aitalafu. Ua lelei na totogi, totogi e le vaega, e le vaega fou aitalafu o le vaega tuai. O le ki atoa lena. O le ki atoa lena. O a nisi faiga e taumafai e faamatala ai le faigamalo tuai ma le faigamalo fou, o a faafaigofie ona faamatala, e fai aitalafu le Malo talu ai, ae totogi aitalafu le Malo fou. So o le vaega fai aitalafu, ma le vaega totogi aitalafu. O ai la le tagata fai aitalafu? E alofa pe leai? A o ai le tagata totogi aitalafu? E alofa pe leai? Ia lena. Afai nei ou te alu e fai ni aitalafu ma fai ni aitalafu ma fai se fale afa miliona le tau, a ua oti taeao, ae faamoemoe e totogi e lau fanau. Ae mai lau fanau e le lelei ni galuega. Sau lou toalua e le lelei se galuega. O ai a totogia le mea lea? Ae na fai o le a le aitalafu? Fai ai le vaaiga o mata ia feilafi, ia matamata atu le lalolagi e nofo i le mansion, ia fealuai i le taavale feilafi, ae oti taeao. O le a le mea e tupu? E toe aapa mai lava le bank, toe ave mea ia. Ioe. E toe apaapa mai lava faletupe, toe ave o latou meatotino. Lea ua oti isi alii na faia le aitalafu, ae le mala ai i latou. O le a? O ai la lea e tu i le sameme? O ai lea e tu i le sameme i mea ia? Ae a le Malo ua tulai mai? 17, 18, 16 masina ae me'i mai le aitalafu mai le 1.4 billions i le 90 something millions. 900. E a la lena faatatau? A o lea e vevesi. Lea e vevesi, ua oo i le maliliu o taitai o ekalesia, ua faitau o le tagata. Ua uma aso i latou i luga o le fogaeleele. Na feola ua faitau e le Atua. E oo ia te oe, e oo ia te au. Ou te tautala atu nei, ua i le api a le Atua lou taimi. Ua i le tusi a le Atua le taimi o au. Faapena uma i latou ia. Faapena foi Tuilaepa. Faapena foi outou ia. Talanoa mai nei, talanoa mai nei, ae uma atu foi pe le pasi e taua taeao, o le a le tala a tatou? Ae le mafai ona tatou faitauina faapena. Le mafai ona tatou faitauina faapena. Ua matamata nei, ae sau ai le opening po o le launch o le computer room, sole a lenei primary school. Se i vaai nei tamai laulalago ae open le latou computer room. Ae ou te vaai atu la e talanoa mai isi alii foi lele le faaiu ia Sua Leota. O lea na faia le mea o le polokalame, o le polokalame a le, ia le vaega foi lele internet. Ae pei e faapena, pei o lea ua tatala aloaia le computer room a le aoga tulaga lua. Tulaga lua primary school a le afioaga a le Tamaitai Palemia Lotofaga. O atinae ia, pei o lea ua tatou mataituina le tuputupu ae o atinae ma le tamaoaiga o le atunuu. Lea ua aumai le lipoti, ua alu alu i luga, ua tau masau i luga le lipoti o le tamaoaiga o le tatou atunuu. A o le a taumafai le isi vaega e toso i lalo. Ioe, ae aua le maumauina ai le taimi o tatou. Ioe, tatou te faamaise ia i latou ua i ai le valaau paia a le Atua, ae le mafai ona aveesea ai ia lena. Tavita Togisala, Togisala le igoa o le taulealea lea sa ou vaai atu. O lona uiga, o le kamupani feagai ma i latou. O le auaunaga a le Paradise Supermarket and Store. O le faleoloa e maua ai so o se mea taulima, maua ai tautaliga, e maua ai ulafala, e maua ai ulalea, ulapua, ulasisi, o ula tifa. O le a le ituaiga ula, e maua uma i le tautua ma le auaunaga a le Paradise Supermarket maua oloa Samoa, maua mea tau meaai tuuapa, maua le Tusi Paia, le pese ma le Tusi Paia. So o se oloa Samoa, afe ane i le Paradise Supermarket and Store i le aai o Anaheim. Valaau ane i le telefoni o le 714 553 8570. Fesili mo le tamaitai le afioga ia Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau, ia ma le auaunaga lena. E le gata la i le faleoloa, ae faapea foi i ona fale po o mansions na e 5, 5 fale tetele, tai 6, tai 7, tai 8 potumoe, o lo o ia tausia i aao agalelei o lea lava tamaitai Samoa, ia tagatanuu o le atunuu nei. Ioe, palagi, o tamauli, o Mexico, Filipino, lea faatoa amata ona agai atu ia i Samoa. E afua ina ua latou faalogologo mai i le tatou polokalame nei, lea la ua agai ai lo tatou atunuu ia ma maua ai se mapusaga i aao agalelei o le tamaitai Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau i le vaega lea o lana tautua ua taua o le Crystal's Room and Board. A o tatou atunuu, se aua le ma, aua le ma, valaau i le telefoni 714 553 8570. Ou te le o fai atu ia oe e te valaau i ai e te nofo fua ai. Leai se mea e nofo fua ai se isi i le atunuu nei, na o lalo lava o le laau, ioe, ma lalo o le auala laupapa, ia ma totonu o lau lava taavale. Pau na o nofoaga e nofo fua ai tatou. Ae ala ona ou fai atu e te valaau i le tamaitai, o ona aao agalelei e tausia oe i se tau maualalo, i se tau talafeagai ma lou malosi, e tausia foi oe i le laualo ma le mea taumafa. E taua, e taua le tautua ma le auaunaga a le tamaitai, le tamaitai mai Manuatele, Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau, ma lana auaunaga e le gata o le faleoloa, ae faapena foi i fale ua tausia ai le soifua maloloina o tatou tagata. O le Performance Auto Sales, o le faletaavale, e ala ona avatu le faigofie o lau vaega ia mo tatou tagata, e finance lava e latou a latou taavale. O lona uiga e te le toe tausaili pe tau shop around le dealer e se pe a faigata ona sue se taavale ona o credits o tatou. E i ai, o le toatele o tatou e faale-lelei credits, a o le uiga la lena o le tautua le auaunaga, le Performance Auto Sales, e te valaau i ai i le telefoni o le ofisa 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai o le cell, po o le cell o le 909 632 6561. O le tatou vai o le Asia, faguli o le Asia, ia o le faamoemoe o le Asia to rebuild, to revive, ia e toe faafouina o tatou musele uma po o cells o tatou mai lava i le tumuai seia paia le matiutiuvae o tatou e aoga tele. Manatua o tatou tino from head to toe e fausia tatou i musele po o cells. O le uiga la o le Asia, a e inumia e faaleleia musele o tatou tino, o musele ua mamate ona o meaai, o medication, tulaga uma faapena. Mo au lava ia, lua ipu faapea. Mo oe, ou te le iloa ia te oe, lua lelei, tolu lelei, fa lelei, it all depends. O le fagu o le Asia, ia ma le cream po o le gel, ia mo le pau o tatou. E galue mai fafo ia le gel, ia po o le Renew 28, ia ae galue mai totonu ia le vai. Ia, mo le vaega lea o tatou o le life insurance, tasi lea vaega taua. O le pei ona ou taumafai atu ai le tatou polokalame, e taua tele ia le faia o se life insurance a tatou. Faamolemole le atunuu e, ia taua tele le vaega lea mo le silafia o le tatou atunuu. Aua ne i o tatou toe faamoemoe i a tatou fanau, o alo ma fanau, tapena e le tagata ia ia lona taimi, toe taimi i le lalolagi totogi, a e le faia, fai i lau fanau totogi lou life insurance. O le kamupani ua taua o le FFS, First Financial Security. Mo lou silafia, pau lea o le atunuu e maua ai le product lea e le maua i se isi atunuu o le lalolagi. Amerika i ona setete uma ma ona territory except for American Samoa. I have no idea why, ma ou te le fia talanoa atu i le tulaga lena. E lelei lou valaau ia i laua o lo o tapenaina le insurance lea, pe aisea, aisea ua le talia ai ia Amerika Samoa i le life insurance lea. O lana main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. E i ai totonu le living benefits ma le cash value. O lona uiga, e ala ona taua o le living benefits, e tatou te faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea. E le o ituaiga life insurance foi lea seiloga tatou te feoti, ia e ese foi ni tatou feoti, ia ae alu ai lava, alu ai lava investigation pe aisea na tatou feoti ai. Faatoa maua mai se tupe. A o le life insurance lea, e tatou te faaaogaina e ala i lo tatou nono maiga o le tupe, ae tatou te le toe totogia. Manaia tele, manaia tele ia ituaiga faiga lea ituaiga life insurance. Valaau ane, e le gata foi i lea, ae maua foi tatou i mai tumau o le tino, o le suka, o le kanesa, o le a lava le ituaiga mai, e mafai la ona qualify tatou aua e fai le latou physical tests. Ae a le pasia la tatou i le physical test a le kamupani lea, e qualify uma tatou under this category ua taua o le final expenses, po o le final expense. Valaau ane mo le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Ia pe te valaau i lona faletua le tamaitai o Sherry Fatilua i le 503 328 4649. E la ma le tatou faleoloa fou, ioe, lea faatoa aumai ia te au. Se taimi ona ou talanoa atili atu lea i se tasi o pisinisi aoga mo tatou tagata, especially the young folks, i latou foi lele, for those who love to do the shopping online. Ioe, I think e taua tele ia le pisinisi lea mo i tatou. Ae lea lau whaangai, o le vaega o le faleoloa ua taua o le OCI po o le Orange, po o le Orange County Islanders, Polynesian Store, Orange County. O le faleoloa e te maua ai le telefoni 714 591 5092. O le telefoni na e te maua ai, e maua ai le meaai Samoa. E te maua ai, ua oo i totonu. Last week was my first, I believe it was Saturday. Saturday last week was my first time in that store. Manaia. E maua foi le meaai Samoa, ioe, o lona tuatusi o le 9721 Garden Grove. Ioe, i lena Garden Grove Boulevard, California, 92844. O le tuatusi na e te maua i ai, a o le telefoni 714 591 5092. E te maua ai foi le pai, Half Moon Pie. O Samoa na gata ai lau ai i le mea foi lele o le le a foi le ituaiga donuts, cream donuts. Ah, na gata lau ai le cream donuts i Samoa, e le maua la i fale donut i inei. Pau lava lea o le fale Samoa e te maua ai le cream donuts. Mo i tatou na masani mai le cream donuts i Samoa, e te maua la i i le auaunaga a le OCI Polynesian Store. O lona tuatusi pei ona ou faailoa atu, o le 9721 Garden Grove Boulevard, Gardena, I mean, sorry, California 92844. E te fesili mo le tamaitai o Kathy, ia, po o le alii o Mualia Fuiava. Ia pei o i laua o tamaiti o le Maroon, ia pei o i laua lena e ana le faleoloa lea, ia mo le silafia e lo tatou atunuu. Maua le meaai vela mo le silafia, ia ma support. O lona uiga e lua faleoloa na i totonu o le tatou Garden Grove ia ma Anaheim. Faleoloa lea e maua ai le meaai Samoa vela, o le isi faleoloa a tatou o le a foi o le tamaitai o le Atuiva-o-Alii, toeitiiti lava maea lona umukuka, ia ona faapea foi lea ona maua le mea tau samivela i lea foi tautua ma le auaunaga. Ia, o nisi na, O le mea lea na ou taua, lea foi la ua agai ou te join ai, o le vaega tau o le Star what? Le a le igoa o le tautua? O le, o le, o le Star, something star. Starfish. Ah, Starfish. O le vaega foi lele e te le toe faaaogaina ai sau credit card, ae te faaaogaina ai le mea e tau o le lea foi le, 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 le tupe lea e te alu lea e te alu te pei se gift cards. E te shop on using the gift cards. Ae faitau ova ma le 80 faleoloa e te, e te faatau ae te toe cash e maua ai lau cash e toe faafoi mai ia te oe le, le cashback o lau faatau lea. So o se, so o se faleoloa e te maua ai pau le gas station o lo o i ai te alu e utu lau kesi i le Chevron e toe maua mai la lau digital platform. Ia lea faafetai, oi auoi la, lea la faatoa ou iloa atu, la la le isi tamaitai o lo o i ai i totonu o le pisinisi lea, ae aua la tou te o ia la, ae omai ia te au, lea lea ua ou faailoa atu i le taimi nei, ioe, o se, o se, e le o se mea foi lele e te alu e faatau se product, ae te alu e faaaoga e tai pei o le e oo i fale tifaga, o faleaiga, o airlines, o mea uma e te faaaoga e te totogia i le gift cards. Ioe, po o le, e oo foi i le gas station e te alu e utu lau taavale, e toe totogi mai la ia te oe, depends i le, i le, le interest o le fale lea, ioe, i le pasene o le fale lea e te faatau ai. E tele o faleoloa uma lava e i ai le Walmart, e i ai le Target, e i ai le electronic stores, e aafia uma i totonu. Se taimi la, a faapea loa e uma ona ou i ai i totonu, ia ona fesootai mai foi lea o le tatou tautua ma le auaunaga, ia pe te fesootai ae i le tamaitai o Lafuga lea ou te vaai atu i luga i i, ia pe te fesootai ane ia Kathy, Kathy Fuiava, ia pei o i laua lena o lo o lea na ou agai atu lea na fesootai mai ia te au. Ia i ma le faleoloa lena, aua ne i galo ia te outou lagolago pisinisi o tatou tagata. Ioe, e le faapea a e maua se fesoasoani e alu atu lea i se Saina faatu i se Saina, ia te oe aumai ia koga ma au. E le mafai. Ae a e alu atu i le Samoa, e fesoasoani mai le Samoa seiavagana le Samoa e ita ia te oe, e tiga lava ona e fai atu i ai seia toga e fai mai faamalie atu, te sau nei ua leai. A la e fau i lalo o le moega le mea o le ie tele. E faapena. Ia, o nisi na o faasalalauga faapisinisi Samoa mo lou silafia, e taua nai vaega ia e taitai ai ia le soifua. No tasi tatou pese lea, se i fai sina au koma laitiiti lava, ona agai atu loa lea i le vaega tatou agai atu i le faaiuga o le tatou tautua ma le auaunaga, ia ma tatou taumavae pe a uma le tatou pese lea. Ua. faapena Samoa outou faafogafoga mai, siufogomalie e fou foi lea pese i lau faalogo, ia ae pei se pese ua leva, a o lea faatoa ou faalogo lava lea i ai. Ina ua vaai atu i le tatou taimi 16 minute tea i le itula e 9 i le afiafi o le aso Lua, le aso 25 o lenei masina. O lona uiga ua toe 5 aso o totoe, uma le masina o Aperila tatou agai atu ia Me, tatou agai atu ia Iuni, afa le tausaga. A tu ma vaai i le folauga o lenei tausaga, ona e maofa fai ae le loto ma le mafaufau i le aao taitai o lo tatou Atua na mafua ai ona tatou tuvae mai i le masina lona 5 lea o le a oo i ai, ae pei lava e le iloga ona galo le Kerisimasi ma le tausaga fou na se i mavae atu nei. O le vave lea o le taimi, o le pei o le mou o le puao ia le ola ma le soifua. Tatou te galulue i aso taitasi o le vaiaso, tatou te le iloa le taimi o le valaau. A o tatou i ai i le soifua ma le ola, le atunuu e, including myself, what's out your intake? Ioe, e taua le mea taumafa ma le mea tausami. E taua le umi o le ola. E sao tatou te tala faatausua lava i le valaau e pule le taimi, le Atua i lona taimi. Ia, ae fua foi le valaau a le Atua i le tatou tapena lelei ma tausi lelei o tatou tino. Ioe, e sao tatou te le iloa le taimi o le Atua, ae fua foi le taimi o le Atua i le tapena lelei o lo outou, o le tino ma le soifua maloloina o le tagata. Tatou o lo o soifua ma ola i fualaau, aua ne i galo, aua ne i galo ia faamanatu, ioe, e tina ia tama le fualaau, le faapena foi i le tama i le tina, ia ae pei o le mea tausami lava, o le mea sili. E faanoanoa lava e oo lava ia i latou laiti ou te matua mamao ai, ae ua le soifua maloloina lava le vaai i le tino. O le mea taua, ne i te i ua... Ae tasi lea mea e masani lava ona ou fautuaina ai lau fanau, one of my children, e tau faapena lona tino, e tino laulauā. O lau tala la ou te fai ou te challenge ina ai lou afafine lea, my dear, o le soifuaga ma le ola nei, o oe e te tanua au. Ioe, e le o au e tanua oe. Toe fesoasoani, vaai i le tino, vaai i le meaai. E le o ni talaula tatou te talie ai, o tala moni lava. Aisea? Tatou te fia ola umi lava. Leai lava se isi o tatou e fia puupuu le ola. Tatou te fia... E ui foi ina tatou fai mai ua i le api a le Atua lou taimi ma lou aso, lou taimi ma lou aso, ae ou te talitonu foi, e fua mai le taimi a le Atua i a tatou gaoioiga i le ola nei. E tai pei foi o le mea lea o le taumafai e fai mai lava le tala ma le fesoasoani, e fesoasoani le Atua i le tagata e muamua fesoasoani ia te ia. Ioe. E le faapea tatou te nofonofo e leai se tatou mea e faia, but we expect that God will help us first. Leai, e muamua fesoasoani le Atua i le tagata e muamua fesoasoani ia te ia lava. O le augani a le tatou tautua ma le tatou auaunaga i le vaega o lo o tautua, ae ou te agai atu i le faaiuina o le polokalame i lenei afiafi, tautuana ma oe le mea tausami, le mea taumafa. Afai foi e te faalagolago i le pia ma le ava malosi ma mea uma faapena, ua graduate mai ai au i ituaiga olaga na. Ua ota fiu e fai, leai ma sata mea lelei, na o mea malepelepe lava mea, ioe, a o lea lava le lagona, ia le atunuu e, tatou ola ma le mautinoa, e leai se isi o tatou e atoatoa i ai mea o le ola nei. Ou te asamo atu ia te oe, e te fesili mai ia te au. O lo tatou ola fesulua'i le alofa. Ioe, o i ina tatou te tau fai lagona ai, le Atua e fesootai mai ia te oe ma au ma tatou uma. Nei le taimi e paie ai ma augata e sau i le tatou tautua ma le auaunaga lenei. Ae ou te nofo ma with that guilty conscience. Aisea? Ua le faataunuuina le valaauina feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu, e leai so matou iloa. E leai so matou iloa feagai ma outou. O le a foi se outou, ou te faamalulu atu lava i le uso ia John. John, faamalie atu, ia, e pei ona ou fai atu, a ou saofai i luga nei o le tatou IT i tua i o, ia, ou te fefe lava e ave i ai se mea, aisea? E nunumi faasoloatoa ai ma te ua pe atu ai ma le tatou polokalame. Ia, toeitiiti ia pe toe 5 lava ni nai tausaga, ia manino lelei le tatou IT i le mea e tatau ona fai mai tua i a tatou masini, ia, ona feel comfortable laia lea. Mo le taimi nei, ou te faamalulu atu lava i le au faafogafoga a le tatou alaleo, pe a oo ina ou tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, e faale faatuatuaina tele le tatou IT ia mo tulaga faapena. Ia, e mea lea e talosagaina ai lava a ou saofai atu, ia malilie e faale taliaina tele e le tatou auaunaga pese mo ni manao ona o mafuaaga faapena ina ne i motu faafuasei ia ma le mafai ona toe oo mai le tatou auaunaga i le mea e pei ona masani ai. O lo o tulai mai pea ia le faafitauli i lo tatou atunuu i le taimi lenei. E le o se faafitauli e alu ifo i lalo, o lo o faatupulaia. Ua ta le iloa pei e ua le iloga po o ai e faalogo i ai le atunuu, pe faalogo i le isi itu, pe faalogo i le isi itu. A o lea lava le lagona a le atunuu e, o le e augani le tatou tautua, o le itu e te faalogo i ai, e tatou te faalogo e aofia ai ma au, o le the government of today. O le itu lena e tatau ona tatou faaaloalogia. Ioe, e tatau ona tatou vaavaai i le taua o le faigamalo o lo o tulai mai, o le faigamalo e faamoemoe e manuia tagata uma. E le faapea foi e atoatoa ai le Malo, e i ai foi sasi, e i ai foi lape, e i ai foi aleu. A o le valaauina e le Atua o i latou e fai ma i latou e tulai mai, ioe, o le feau lava lea e tulei ia i latou, ia alolofa i tagata. Ia moni le alofa i tagata. O le feau sili lea ona taua. E alolofa loa i tagata, e alofagia outou e le Atua. Ae tou te alolofa loa na o outou lava ma outou lava tagata, e faalumaina i tatou. E faalumaina i le a le itu? Tasi le nofoaiga ae le toe foi mai tatou i le faigamalo. Pe afai e a, e faamuamua e i tatou o tatou aiga. O i ina e sasi ai le faaupuga lea. E le o tatou aiga e faamuamua, ae i o tatou faamuamua le Atua, e ou le faasinomaga ia te outou. O le a le faasinomaga? Alolofa ia Samoa. A o le tele o tagata, e faipule loa, e muamua vaai i lona siosiomaga faaleaiga. Ia siitia lona aiga, ae faafefea tagata na tuua i luga o le nofoa? Faafefea itumalo na tuuina i tatou i luga o nofoa? E le o le faamoemoe ola ea lena? Ioe, ia o tatou iloa alolofa i le atunuu, alolofa ia Samoa. O le poloketi $1 miliona, tele lava upu ma tala o lo o faia i ai. A o le poloketi numera 1 lea so far, o le poloketi lena o le lumanai o Samoa atoa. Faafetai i nisi o i latou na tetee, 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 ua a nei? Lea ua tulai mai. Pei ona ou faamanatu atu Samoa, o tausaga faaletupe e mai ia June to another June. So we got one more month before June. O i ina e gata ai ia le ripoti faaletupe. So by June this year, ua tatau ona tofu miliona itumalo ua amatamea. Ua uma ona saini le 2,000, 20,000, le fia, le 200,000, uma ona saini le 150,000, uma ona saini le 425,000, toe 425,000 le totoe ae le i uma June. O le taua lena ia malamalama, ae le o le tatou faitio, faitio, fai mai o fea ia miliona. Aua tatou te faalogo ia Tuilaepa. O Tuilaepa, e pei lava o le leo na taanoa o lo o fealuai. e saili sana mea e ai. Ioe. Ia o le, o le, o le, o le uiga lena o le tala. Ia aua ne i pei tatou o leona taanoa o lo o o Satani e pei o le leona taanoa e fealuai fua, ua tase'i e le Atua nifo. Ioe. E faapena le, le tala mo i tatou. Tatou loto tetele, le atunuu e, le Malo o lo o tulai mai, o le a faauma atu lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ia manatu o tatou lava, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma le mamalu o le Faigamalo, tatou te o lava, tatou te le iloa se mea. Tatou te o o tatou o auauna, leai se mea tatou te iloa. Tatou te savavali with that emptiness. Tatou te gaogao i i i le faafofogaaga ma le silasila mai o le Atua. Ae tatou te faamoemoe i le tumu o le Atua e faatumuina le gaogao i i o tatou. Na iloa loa laia lea, e faamanuiaina e le Atua a outou fuafuaga fai, o a outou tapenaga, e faatumuina outou e le Atua i lona tumu atoatoa. Ae afai tatou te o ma le manatu o lea e tumu tatou, e leai la se avanoa o le Atua mo oe ma le tatou faigamalo. Ua ou vaai atu i le tatou taimi ua 3 itula ma le afa. Ua ou manatu o le a seu lou vaa i fanua, le tatou atunuu e. Ae ou te talosaga lava ma le agaga maualalo i supporters a le FAST, faapena foi i le i latou o lo o latou lagolagoina le HRPP. Ou te manatu, o le manuia o Samoa, o le lolo o le taofi ma fai a tatou vaegaau, ae lelei lo tatou omai e opogi le atunuu, opogi le poloketi le $1 miliona, opogi tapenaga uma a le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei mo se leleiga mo Samoa atoa. Ae a taufai sisi lava le la o le tagata ia ma saili manuia o le tagata lava ia, o afea? O afea e uma ai? A o le valaau faaaloalo lea a le siufofoga o le taeao fou, ae a lau faafofogaaga Samoa? Manuteleina outou tiute ma faiva, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, tainane foi lau Afioga i le Taitaifono, le mamalu o le Palemene o Samoa. Faamanuia le Atua i outou tiute ma faiva. Feagai tatou ma le ao pogisa o le valaau paia a le Atua i lana aufaigaluega. Aua o lea, ae ou te le i faaiuina lau tautua moe, ou te toe faailoa atu lava ia le vaega lea, ia le valaau paia a le Atua i le tama matua ia Lio Matua, Tuliloa Malii, Tautai o le Fua, Tautagi Fiti. I ona toe sauniga faaleaiga o le a faia i le aso 2 o Me o le vaiaso fou i le tausaga nei. O le taimi o le 3:30 PM i le afiafi i le Maota po o le malumalu o le Matagaluega Metotisi i le afioaga o Vaimoso. O ona toe sauniga o le a faia i le aso Lulu, aso 3 o Me i le itula e 9:30 i le taeao i le malumalu o le Matagaluega o Metotisi i totonu lava o le afioaga o Vaimoso. Ia, pei o nai faaaliga ia ma le faaaloalo tele i lau faafofogaaga Samoa o lo o faafogafoga mai. Aua ne i galo ia te oe le OCI Polynesian Store i le Orange County, ia lena o lo o 714 591 5092, ia o le tuatusi o le 9721 Garden Grove Avenue, Garden Grove i totonu o Orange County. O le faleoloa Samoa o lo o maua ai le gata o le oloa, a o lo o maua foi le mea tausami, afe ane i ai e asiasi ai, ia, ae toe maua nisi faaaliga taua i le lumanai, ia ona faailoa atu lea o lea foi taua o le auaunaga faafesootai ane ia le alii o Mualia Fuiava ia ma le faletua ia Kathy Fuiava. Taimi nei Samoa, Ia, tatou feiloai i le aso a taeao, ou te toe saofai atu ona o lo o tuatuanoa ia le afioga ia Taulapapa Afutiti Masina i le aso a taeao, ia ae tatou toe feiloai, ioe, i le aso a taeao ma faagasolo ai le tatou polokalame o lenei vaiaso. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu i le tatou tautua, o fea le mea ua lapelapea ai le tautua ma le auaunaga, ou te faamalulu atu, ou te asuasu atu vaimalu i puega i lau faafofogaaga Samoa. Ia manuia tele oe Samoa i le taimi nei. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. No tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou.